o whengai pea le loutou pa ia Samoa ma whaiwa fo i o le nei aso. Tau wha maa e ino au sa whengai ei ma amataina mai le tai au. Ia te nane fo i o fuafuanga e pe o na la masi ia i le aso ma le aso. Ia e alo maia o le so ina fo i le nei ma le tue wha awawina o le tautua. Alo wharewa le seo seo whanga o le tai au fo mo loutou pa ia i le nei aso. Aso whareile o le aso se fulu o le masino Januari le nei ia tunu Amerika o lo o mātou tautua ina tuai loutou pa ia ma loutou mamalu. Ia ai ua sila fia lawa fo'i e le tangata ia i le atunu o le nei larolangi o lo o fion papa awai. E pei ona ese ai o tātou teimi maso. Ia ai o le nei fo'i ua toi whaawawina le au nanga lo wharewa le siu whango le tai fau. Ai mātou te le i alola i le lau te lenga o mata upu fo'i ma vaenga o le tautua whaawau le nei aso. Ia awa ona whaise mātou tala o nei atonu sa o tau fiu e sa ili le tautua al siu whango le tai fau le aso ana nafi. Ia Suasua tuai la vai malu i o tau finangalo. Ona o le mawhai ona whaatino le nei au nanga i le aso na nafi. Ia ona nisi foi o tuatua noa le maalo fia. Ua le mawhai ei ona talaia ia te tala le nei potu au tu o whaasara launga ma le tautua al siu whango le tai fau. Ai au mātou whaawawina ai le tautua mo loutou pa ia. Ia ono tūlanga e pe ona le sia ai le nei o nanga i le aso na nafi ma le mawai se temi. Ia mātou te au nai ma tautua walu tō pa ia Samoa. Ia au le nganga whaafitai le atua. Ia ua matafi atu le aso na nafi ma te atu pongi sai le po umawai. Ia au mai le atua le Manuia ma ualo mātou wola. E pe foi ona Manuia loutou soifua le lau o tātou toi whitapa ia i lunga o le ea. Ia awala foi whaiva ia e pe ona o mātou la ngona ai. Ia le fia tautua pea mo o Samoa le atu pele. Ai alo maia o vaenga ma sangi lava o le tātou mawhtanga e pe ona iai. Le mawhai lava ona o tātou whaia nisi atu langa whaale lalo langi nei. Ia ai se i mua i avelevi ingo le tua. Ia o le awhailas tātou rotu. Ia ona o tātou ta pisa i lava lea i fuafuanga mamata upo le lalo langi nei. Ia ai ua mai ona ave levi ingo lo tātou tua. Tātou tāpo ia tu le tua. Ia i se pese tātou te pese ai. Ina
O le a o whaia se tātou te talo, tātou I whoma te talo I le tua. Le li e le tua mamanai. O vi inga lava o la o fio e whaasilisili lea I o mātou manatu. Ma o foi nātu ai o mātou loto e whaafetaia la o fio. A wā ua maalie lava lau tau singa I o mātou ola. O mātou saunia nei a wala le li e ona o le langona whaangai e tia pea ia I mātou ina ia o mātou au ngā a ola I mātou. A so se ala fo I te whaasino mai ia I mātou ina ia o mātou ngalue ina. Malo mātou manatu le li e vi I ai la o fio. O le mātou loto whaafetai lea ua le ngata o na o le ola whaatu mawina ua o mātou maua I le ni aso. Ina ua e to pule pea. A o le anoa noa I fo I au mea lo whaasoa mai. O mātou wola I la le tino. Manuia I mātou a mese o manatu mātou te manatu ina ai wha le mawhau. Tūlanga umale li I le parewhia ngai malau o fio malua lofa mai. Ia te nane fo ia mea lofa I le eva aia e o mātou mata. E pei o le pai mai o le savili o mātou tino. Mātou te tofa maluina ai au mea lofa. Ele ngata o mea lofa o le mawhau. Ia o le ale nganga fo I le li I wā. La mātou au nanga I la o fio I sosiala. Whaaftai na ua e wala uina I mātou umalava mau tangata I so se whaiva. E ui lava ina whaatumutumu lima o mātou langona e mātou te au na ina ai maenga e peo na e whina ngalo mātou te au ngai. Ia e pei tai o lau o fio. Malou lava anganga sā o le mea lofa lea mo I mātou ina I o mātou fotu a I pea o mātou langona mamanatu. E toi tapu e ai ni whaale tonu ua ia I mātou. Ia ua mātou tuu atu I lau o fio la mātou au unanga I le ni aso. E whaiva vale lava a wai vale lea I mātou.
Tuina tuai le talo sanga mala ai oi ia te oi. A mai lo wanganga pa ia le li e. Tai to luina o mātou langona mamanatu. Ina ia i ume umai le vi inga o lau fio. Whamangalo i mea ua mātou le anga ai. Wa vea maanga sala i lau fio. Le tua ua mātou whaololo ma au. Ina ia e whapale pale ma whamangalo ina i mātou. Nā la mātou te talo ina ia e mawhita ina la amatanga o la mātou mawhitanga mou tangata. Ia watu ina atu lava fwoi lo walofa e i u Manuia ai. A o le vi inga lava mo oelo mātou tua. Ono Yesu le li ima lo mātou whaola ua ala tuai la mātou te talo. Amen. Whawheiloa ia lo ia I loutou pa ia ma loutou mamalu. Ua mawhai o noutou. Mafuta mai le amataina o le tautua. A le si ufonga o le tae au fau malana porkalami o le sa Afiafi A Le Fai'oa. I le neia safareili. Aso se furu maliva o Ianuari. Ia e whawheiloa ia tuai le pa ia ma le mamalu o lo tātua tunu. E tenane foi o tau o wo mamai le si ufonga o le tae au fau o mafuta mai. Pa ia lava o lo tātua tunu e le tui tau au whangaina e se whamatalanga si ufonga o le tae fau. A wale tā whatolu o le pa ia o lo tātua tunu. Pa ia whaaleanga nuu. Pa ia o le tala le lei. Ia e te nane foi o pa ia whaale malo. I lona tā whatolu wha taua ngai. E whawheiloa ia tuai lai le nganga whaaloalo. Ia o lo tātou tunu I se sifo ma sa sae
ia faatalofa atu ai ma faafeiloa'i atu ai le agaga fiafia talofa lava malo le soifua manuia ma le lagi e mamā e le manatu ia o lea ua asofarai le Amerika e pei ona o matou galulue ai o lo tatou atunuu i Samoa ia o Ausitalia o New Zealand o le atu Asia ma le atu Europa ia o lona uiga ua aso toʻanaʻi le so ioe malo le galulue malo le tauataʻi atonu o lenā ua sisi le atu o le foimua ina ua e manuia faiva ma ua pale foʻi folauga ia e pe ona outou feagai ai ia foʻi la le viiga i le atua ia i le manatu ia iana i vaega o loo ia i le tulaga foʻi lea e pei ua aʻe mālō ai se faatautaiga o ua faagaeʻetia ai le loto fiafia ina ua manuia saʻiliga ua manuia taumafaiga ia ona maua loa lea o manatu foʻi e tutupu ai fiafia maiʻu lava ina teʻi a ua faaiʻu puta le fiafia ona ua sesē foʻi ma ua so ona fai ia ae o upu a faufautua ai pea ia manatua ai ana i toʻiina saina ma a latou upu a ua le siga faifai lamu pe a fai ua lagona ua sami se faatautaiga ua i manuia ia ma ua sapi ai foʻi le fiafia ae e lē mafai lava ona asa ai ia se maumau taipei foi upu o le gatai fale faiva o le ʻautautai e lava se faiva e aunoa ma se maumau ua iai la i le tulaga lenā ia ua fusia ai le loto faavauvau ma ua lē manogi ai ia se mea i le mafaufau ua tauau foʻi ina muta le taumafai ia o le fautuaga lava alou falaualesi o le siʻufogo le taeafou e toe oso le la ua le muta ai inā le taumafai ua foʻi le avega mamafa ia tulaga ia o le la uma lenei vai aso atonu e leʻi manuia ai foulauga ma fuafuaga sa feagai ai ia e toe oso foʻi le la o le atua ma tatou agaʻi ai le vai aso fou ia ona toe lafo foʻi lea o le upega ma le tili i gatai ia atonu o le a tatou maua ai ni fugafuga o ni sea ma sili ona lapopoʻa i manuia faasoa o le atua ia ina ua le muta ai inā le taumafai pe a fai e leʻi manuia ae faafeiloaʻi ma faatalofa atu i loutou paia ano maia outou ona masani e pe ona tautuaina loutou paia i luga o pega o te failagi e tenane foʻi o pe au ma galugalu o le ea so e fuaina ma tui le epa ia o le a tatou mafuta atu i lenei aso ia e toe momole atu lava faalaʻeiʻauga i outou finagalo pe a fai no outou fiu e saʻeu le Facebook i le aso nanafi ma le YouTube matou te leo pisa atu faamalulu atu ai le tulaga ia ona o tuatuagia le maalofia ia faaiga ia na mafua ai ona o tatou le mafuta i le aso nanafi e ua mai le atua lenei laolao ia viia lona alofa ma lona paʻi mai ia i tatou ia ua maua ai le ola ma le malosi ia lenei ua toe lotulotu mai tatou fesagaʻi ai puʻe o manū ai le puʻe o mala ia ae salo le o toe pō ma le e i loutou silafia tatou aunaga i le so lua nai a tatou malo faalologia lenei aso ia pe ona outou silasila mai ai uma ua le avanoa o le siʻufoga o le taeafou ma lana proklame o le saʻafi o le faiʻoa ia e talatalanoa ai ma silafaʻi ma feiloaʻi ia ma se tasi foʻi o tamaliʻi o lo tatou atunuu e pei ona outou silasila mai ai ia le fetalaiga i le liʻo le itu le fetalaiga iā liʻo lavea liʻo ia e pei ona iai lenei avanoa faaʻauro ua maua i lenei auaunaga ia alo mai Samoa i lau tapoʻiga ia ae o le a liliu atu ia maamatu le avanoa i le tatou malo e pei ona iai i lenei aso
le ngang whaalolo ma le ngang whiawhio nei o unanga le siu whangaretai a whau. Ia e whaafeiloa ia tuai. Ia i lau Fetalaiga i le li o i tū. Ia te nane fwoi i lau Fetalaiga la vea, li o. Ia whaatau malama au waa. Ma lor so i Manuia e whaatalofa atu e le ngang whaaloalo. Whaaftai le tua. Ia ua tatala pui pui o lau maota. Ia ai uru whale atu eile nei au aunanga. Ia ma e talia le lei lo malu. Tātou te lau gosi le wha. Ia i whaafeiloa i atu e le ngang whaaloalo. Tālofa. Ma lor so i Manuia. Ia, tau whai whamalo lava le se Manuia. E ne foi tula le aso mātango fie le tātou sāwalinga. Ia o le aso whai le li tātou te oli mawhia iai. A vea ile whatawaa e. Whawheroa ia lo ia tuai le pa ia foi ma le mamanu le tātou au whawhonga le netu la le aso tātou pokalame. Whawheroa ia lo ia atu I lau Fetalaiga Suasua Setu. Ufonga le tātou pokalame nei foi tula le aso. Ia me foi ia o le langa sua le sunga foi le ano mani toi atu le epa o tātou ngā lui whaatasi foi nei tula le aso. Ia wala le whangaina foi o le whafonga mai o su tātou atu nui so se tafano nei foi dala langi. Ia e te tonu e fia matu foi se whawheloa I ma se whaatalo whalo ia le ni foi au una vai man whatau vai le pa ia foi man malu Samoa e so se tafano na langi tu whao ke lope. Ia o pa ia ia wamuta nanga whengtane whafonga mai o tupu mai e ta mali I ma whalau polu tō whinga o Samoa I ona whiaunga. Ia pa ia le wale whasanga au ma le atfolasa I ona pāle so I ona papa tu loto. Ia lenga whengtao whafonga anga lava lea warpa ia I le whio tama ma o latu ainga fo I ma latu tama. Usonga malu a tu muma pule I tu au ma la taua ainga tai ia mana wa o fonti. Ia whawheloa ia tu fo I le whafonga mai nei utato uso na motu sae. Pa ia le whalanga fulu ia sua malawai whanua. Oma, sa ole masala mua male lau niu na sae lua. Ia mes fo I o le fio la au amtasi malu tu whale ula. Ia tamon manu tele. Ia ele whangaloina la o tu tapo ingai nei utato uso fo I le motu sae. Ia maso sa mua lava. Ia o lo whai ona maua mai le nei ia whatalkanoanga. Ia moni atu le nganga whamalo, whawhitai mo le tātou whatalkanoanga leo la wamawasia manua mātango fie. Pa ia mana maru sa mua me lava I le tai samsama tu manua se pa ia tai ula na whanua. Ia whawhiro I atu la o tō auna netu la le aso maro whalau. Malo. Whawhitai le wangana Fetalai I lau Tofa I le li o li tū. Te nane fwoi o le whonga lafo leo. Ia po le saunuanga fwoi I lau fionga I le malu o le malo. Ia o le aua whaasopolia muri lau. Ia maua e langa fwoi le lau tifa o le moana e tusai o pa I o lo tātu o tunuu. Ia mole atu le nganga whawhitai mo te whamalo. Ia o lea e tāpua I lo tātu o tunuu malongo whaafonga. Ia I lau au nanga le si ufonga le tāia fōu e te nane o le tātu whilo inga e peo na e maua mai. Ia o le neima te wa lua atu ma le usuari o le maletoa le sunga le li au Suasua atu I la epa. Ia ai ona o lo I tua o tātou masini a tono le tūlanga le nā. Ia e le o mawhai e ona e sila mai. Ia I fōringa au le leifo I o sia uso. Ia ai taimi ona e whaafonga mai le I lona si ufonga I le tātou whilo inga I le nei aso. Ia a tono le a toa ai se matu pala fo I o lau Fetalaiga la vea. Ia ai amataia le tātou maftanga ma le whilo inga I le nei aso I lau sunga le malo.
E pi mata watu o lo i se atunu mamao, pe moni lau tau mate atu po o tatu atunu lava le nae te a fio mai ai. Male ngang whaaloa. Ia. Manene sauruanga. Ia lei o le lava e tala no atu nei si o tātua tunu pele o Samoa. A tonu esi taimi ia. Wa siasi fua tunu mamao. Ia alo nei tūrau le aso. Ia le lava lo pa tasi atu nei si o tātua tunu i le mānaia foi o le mālua o le tau nei tūrau le aso. Ma le ingiti munga mai lava le tai ao. Ia le ua mai tau atu. Ia le ua toa wale timu le ua mausi lao ia wa foi le whenga ia si o tātua tunu ma whaataunga ma tāpenanga. Ia wale sa tai ao. Ia o le tala no atu i nei si o tātua tunu pele ma le nganga whaaroalo. Whaafitai. Ia o suinga te tele ia le manta watu. A tilo atu i le tūlanga o le background o le maota o lo a Fai'oa ima sa unua mai ai. Ia piu tawa ai maota ia tunu i fafo i le nei taimi e piu o le fōringa na o le se atu o le whaitau. A o le tūlanga mātango fia ia le nā ua e o lava i tūlanga o le tau. Ia piu o na māta watu fo i ia ona o le nei fo i tūlangi o California. Ia e pipi ia tuanga i le Vasa Pasifika. Ia pe o lo tutusa i ala fōringa o le tau i nai ia tu moto o le Pasifika ia o fiai ma tātou i Samoa e pe ona e saunoa i ai, ma e Fetalaiga i ai. Ia mai mātou nei, ia o le o fea ngai mātou ma le tau malulu. Ia ai whaale tonu fo i le tau isi taimi. Ia o le mātou pitonu o te nofo ai. Sa vili ama malulu, au kau mai le pikongo o kuila e pale mātou te ngā lulu e atu ai. To a maalie lava, e leo so o na ngā ioi uru o la au. Ia, ona o le silisili e se alo tātou tua ma na ngā luenga mamana. Ia, au a foi le fea ngai ai o tātou i le aso ma le aso. Ia, ai o le me sili whaftai, o le o mau atu. Ia, o le nāe te tali mau mai lo tātou tunu. O le ai, e pei e tau mate mai e le atunu. Ia, o le temi mua leo o le tātou Fai'oa inga i lungo le au nanga al siufonga o le tai fau. Ia e pe mawhai ona e sa unua mai lava ma e Fetalai mai lavea. Po ani tūlanga au nanga o lo e ngā lue ai e tau tuai lo tātou tunu. Ia, mo le no fasila fia e Samoa fo i o lo mai moa ma whaafonga mai i le tātou whatalanoanga i le nei aso. Marangang whaaloalo. Ia, whaftaimi sufuina. Ia, whaftaimi mo le whaafsili, vai ane le whaafonga maua si o tātua tunu. O le taimi nei lava ia, le te pose lilo. Au nanga sa whenga e fo i tonu mtanga aluenga. Mai le tausanga e awhi iwa se lau iwa sifuma le valu, ia sa urifale tonu mtanga aluenga leo. Au te urifale mtanga aluenga leo le awhi iwa se lau iwa valu. Ia o le awhi se lau iwa sumu le iwa loa le sa tula i mai ai le mta upu fui le tangata wale ina o e whiunga mista e nā fui vai taimi. Wa lua sepulu lima nga i le lua sepulu ono tau sanga o le au nanga tonu mtanga luenga taimi nei. Ai pe o wa fea le tūlanga le vai tau le sa tula i me fui se tasi o keis tele le tonu tato tunu i le tangata wale ina fui le whiunga mista. O lo winga la utala se tasi la uta upu i longa fo i sa whenga iei ma se tātou tunu e ma se fo i tonu Pasifika. Ina ua tangata wale ina fo se minsta i le fo i vai tau. O lo winga la whaptalanga e leo toi a toa se toa lua se fulu o leo i se tonu mtanga luenga sa o matou maua maile nā keis. O lo winga la utala ua teri na malo lo fo i le retire nei toi ina. Ia pe o le winga la utala. O te leo me le iwa walu ai a wheu se lau iwa tūla i meile mta upule. Which is so le matua i benefiti lawa i mātou ia sa mwhai ono mātou maua mai keisi lea. I le tūlanga fui lea o se keisi mua le tonu sa mua i lona tala whasol pito o tangata wale ina se minista. Le tūlanga fui lea o whatinongo la unanga. Ia o tūlanga o le whangaio inga o le operation atoa i le susuenga sa whatino.
se o ina sai mai la tu samsano mi le foi tau ia o le ngol tala foi le benefici ama tu sa wai ile tulang foi le experience me sa matu va ai ile fatilongo susu ngai nei to ina foi sa mbui malanga wenga sa mun mutsa ia lo matu vai ma lo matu anga ia foi le ni le fo le vai temi ia le la uma vai atu nei to manu foi o tanga wenga wa fe malasa fo longa ni foi wa malo lori tai ia o le tulanga foi le o metotia foi to ina sa faunga ia me sei la to foi experience mal tu la fon sa muli e ma to vai ma to fa longo ia foi na luenga ni fa de le o le tele o lo experience o lo fa ai ma lo fa longo ia ma le fatinongo o nanga tun tanga luenga ngai e fa ma ia lo si de fia ma lo iloa e tulanga foi le o fa tasiale le tulanga foi le theory ia matulanga o me ka practical go to tanga luenga fatinongo o nanga ile ngate tonu lo ofisa o tu le field o fia la me nga ia i fatinongo la unang ia va nga ia tu fatasi uma ia fa we lo experience ia malo i loa malo to mai o lo nga va fu ile i tonu tanga luenga ia me se la mo fatinongo la unanga ile ngate susuenga ia o lumo famsinonga tani fo ia nga ia e keep evidence no court ia me mo mi ela una fa de ia pe ta ole tulanga le wa fe sa utana ia pe ole tulanga le auta wina lo langa fa malo so se me ia le tulanga le obtaining o knowledge and experience o lo loa ia malo to mai o le ngapa ia iso se tata e mo si fi tanga luenga le tasi se units po se vai nga tuno official nei tanga luenga ia o le ngolo tala fu le e se vai nga e le vai nga official su fa toa e le vai nga una nga la tele e le vai nga e fe nga information ta work prosecution unit ia e le vai nga e fe nga ma ia le o tu fu ta in ta fat pui ia e fu vai nga le ta le foi le TOS ia po le technical operation squad ia vai nga le nga fa ma le tulanga foi le ne tatu malo mai fafo ia ma le tulanga foi le fa fa ina le fiunga le malo ia ma foi ma kako VIPs ia po le fiunga pandemia minsta ia ma unanga foi wale Manufui o tatu malo se mai fafo ia ma ila tolo ia tulanga tau lo tonu tatu sunu ia mai sia unanga pe o le va foi le na fanua le vainga foi le maritime ila tolo nga fam leoleino le tatu o nga sami ia pui sa mo mai tanga foi fa so tu la fono ia me se foi fa ufalino mai o fala fasai ne tonu tatu sunu io nisina unanga tau o te ngai foi manai uso malo i lungo sami ma le leoleino ngata i fale ia ese mai vaenga foi le tatu faili ia o le band units ia vaenga foi le tatu tanga luenga ia e tere fa nga tatu malo i le failonga ino tuto tasi wa foi tapenanga ia foi fa matango fie foi fa na tuino tatu tuto tasi ia mai silava unanga lo fatino le vaenga le civilian staff ia po la vaenga foi le sabini leo i so sa unanga lava Afiafi la toro nga lue le vaenga foi le policy and planning ia le HR o le human resource ia le vaenga finance ia unanga ia supporting service mo le tanga luenga ia o le vaenga lava ia o le unanga foi le tanga luenga lo i leo mai au fa tau toina sworn members ia le vaenga na lo patino ia fatino ngora unanga foi le tonu lava ia tanga luenga ia ole tulanga na o lo ia foi le tofi o nga lue te minei fa Susuani malo ia o le tausanga afe lua afe sfuru malfa lua afe sfuru malfa ia
Whaina foi lo tofia o Susuani I le kale se munu I le pulenga le apia sifo ia le ala ronga lua I po taimi nei wha o Susuani le ngaruenga le tua ia o isi a unanga ia o whaatino I taimi nei ia o tautua ina lava ainga Malo. ia tautua ina lava ainga ia le suafa matai ia o whaatinonga lava o le unanga ia e mesfoi o le pito la au wha matai le tautua ina I le tautua ina ainga I so se mea I le ngatai tono le nuu ia o ame whaatino tono le nuu ia e whapena lava o Susuga le whamalama o le Israelu mtitiro le meiri Israelu Mo whaatino le unanga ia e le ngatai tono le nuu whalawelawe whaatino ia tono le o le kalesia mese lava ngaluenga le tua aftai. ia wa le anga lava le au tio tātou soifuanga ia a whai tātou whiwhai manuia ia e taula me uman ngaluenga le tua Mo ini. pa mo ngaluenga le tua ia wa ngā whailo marolo nei taimi wa fa se te isi ane se Italia lupe I tūlanga whai whamasilonga ma tūlanga o marolo ma I lau ngaluenga whaleo leo ia wa maua I se amanoa e whaatino I le tele o nei tiu te whale ainga tele mo le anoa I fwoi nei te au ma tiu te whale matai ia I lona awa ainga ia mes fwoi o le fwoi mai tau sue fwoina ia wa vave a fwoi al tatou savalinga ma tausanga le nei Mo ini. ia I le te tonunga e le umia fwoi ona tuli le tausanga e uma Mo mese lava le tatou walo atu le fono tele le whaatino si o tatou tunu ia o ke topa le tausanga nei Peo le winga na o le tala e le umia fwoi a ona tuli le tausanga e uma ia wa le tele o tapenanga le wo ia o le ua taulai uma I le fono tele le usu ia mi Samoa ia wa te tonu ia e tau whai ngarulu e malava I tu tino e se o tatou malo ia mai lava I tanga ruenga malo tanga ruenga tu maoti so os whaala potonga ia wa e pe on whai atu sa ai filo I foi tono komiti ia I tapenanga o le I malo men ngaruenga ia ia I le whatinonga o nisi wa o onga Afiai ia whatatanuanga foi manai sui foi o tanga luenga malo le Pasifika o ne tatou uso tua o pe ofiti Australia New Zealand ia o nei tatou uso ia I le Pasifika o ngā lue whaatasi manu tanga luenga o te nofo meila manu tanga luenga ina o malo lo timini ia sa o waila foi maloto lo toi I nisio komiti sa whenga I matapenanga warfa me mwele ya Tofa ia lela ia lo tatununga ia alu ia tau whainga ma whamisilonga I ngase a malo whenga I foi ma timini ai vave ona maus whaiunga ia e fia e toi foi tanga luenga e toi whawauna unanga ma toi tuturi lo atu le fono tele le e fia awai lava I tūlanga fia tongi foi sa maa e fia whaisi sao mani le tapenanga foi tanga luenga ia pea whapea e alu ia le taunumanga lo whamisilonga ai Manuia ia ai mause lao ia po sava no usto e fo ia I le mtanga luenga ia le tua o le nganga ia ma le whaamoe sui fuaina e ono foi atu o lua spulma lima tausanga o la unanga e le mawhai on avesea I le mawhauwhau ma le loto ma le nganga le mtanga luenga e pele I le loto ma le nganga le ngau le lua spulma lima tausanga e lo sta mai teini mo ini e leo tēnu pupu tele nei tausanga e au te tūma te tepa I tua mai le awhi se lau iwa spulma le valo e o ma le teimini nei e le mawhai ona avesea le nganga le fatu mo le mtanga luenga e fia tau tua ma ofo ina atu le malosi ia mese ai o le fatau vaa o le loa ma le atoatoa nei mea alofa le tua ia tau e tau tua le malo Samoa e ala mtanga luenga o leo na ofifilia ia e avea mga luenga o te tau tua I sa ide se mi inga mo le tua ia o se whamanuianga foi ia mo alo whanau a ngai le lumunai o le wingo la utala ia o leo fau mas tua whanau ia so a whare whau mar whau ia ua e peia fo ia e whapena se langona e umatu lota taimi le tanga luenga ia ola e oli mai le seo tatali e sau e whaau le unanga e pi whapena se ma ai fui le anga I lumunai le anga ingo le au unanga I le tonu tanga luenga e pele le fatu ma le nganga ma le loto ia e peia ona ia le ngase o whenga ia e le o ma fo ia tau lau tapenanga
ia wa lo no chainga o sto fia fo imtanga me Ai, ta fina ngalo ile atua ile ia, a mi ton wala atua pe a o le tai me fa ali ile mi ton wala atua ta upun nei ia pe onai wa filinga tu langa le nei tiute mana ia unanga lo fa tino te min nei ia na wa sisi le mai so foi yo tele ana ona ia uoma au me mai mana pa me so le rio ke vai wa tile yo na e la po ali yo e mo, ia se vai ane ala ngana e toi foi me tia wala talan foi ai ia alan me ola ala ona lusi fortino ia ia o mo, tele tangata ia fia me fa pea e pe ia te vai atu stress ia, e vai atu wa mata na halu ma ria tino pe ola atu le loto ia o te fai ele fa pena la vea ia, lenga ola vea ia, foi tilo tu langa foi le a fai o le la vea ola e a mi tonu lana ngalwenga lo fatino ele mo, fi mala vea alo ingola ia, usala ele ni ulango na stress ele ni mali, ulango na foi a mea o popole po o atu ngalu le ngase le yo fenga ma o stai, le ingola usala e fa sa loto lava o le me moni ia, fa sa loto lava i tene me moni a fai o le sisi la mine tua o le te fai me moni mala me to o lan me ola e popole fu ia, e vai me fouringa te fia mo, a tili ai na ai atu o le te vali mai o le te tino le mai au le ni me o suia yo fouringa ia, malo, malo, marga palo ponga mali, saunoanga longo i tino mo tangi le lei, tu sai o le maenga pe ona tomuli i ai i le whaapupulaina fo i o vaenga pe ona fasilingia o malo whaafitai le whaasoa. E si toi fo ia i tua la tātara noanga lio, malanganga whaalualu. O lewa longo maua le whaafonga le tātua tunu o lua i taimi o lau Fetalaiga i tutono o le matanga luenga, mana tautua ino Samoa e ala i leo matanga luenga o leo leo. Te mitonu ale na tūla i mai ei se whaalawe pito i silion tū ngā ma le onga onga e le ngata o lo tātua tunuu. Ia o le whaate ia fo i o le whaafonga tātua uso o motu atua oi ma le larolangi. Awai na mamao i o lātou manatu o le a iei se tūlanga whaape tupu mai le atunuu o lo o taulangi e whaavai i le atua. Ia, mai le aia se si lanu e vaia i le atu Samoa pe a o le atu sa ua nā o le lanu pai pai. Ai peina whaauri uringia uma i na ua tupu le whaalawe lawe lea na e sa unua i ai taimi popo fau o lau Fetalaiga la vea. Lau tō whaafo i li o tono le mtanga luenga. Malie le whaalongolongo, ma le whaafonga anga le atunuu. Lau wha matalaina o le tauati na enga o se Tofa fo ia o se sila fia i lau Fetalaiga e tusai o le mafuta atu ia i la tōna mua i malai i le ngā luenga. Ai le taimia o le whaalawelawe lio, ma le nganga whaaloalo e fisili. Sai ai se la ngona fo i lea e mo i o le tau te anga i le sue ina o le whaalawelawe. Ai pe ona o le a upenga na whaonga ina e whaaumatia ai le soifua o le sa Afiafi i le whaarewelawe. Sa i niu, ai mese lava i lau Tofa. Sa i niu la ngona fo i lea popole e le ngata e te fau le matanga luenga ina ne isasi sau tū ma sau wanga. Ia, a o le tūlanga fo i le lamatia ai o lo soifua i tūlanga o me whapea. Se whai a sau whaamatalanga malama i urua i taimi o le ngā luenga ai tūla i mai lo le whaafita aurire. ia whaftaimo le whafsili sufuina e piwa a whea lava le tūlanga le mta upule se whaftalanga i le tūlanga fui lea e pea na uta ua i le tūlanga fui lea le ao ina mai o le tūlanga fui lea o le tomai ia ma le anga paa ia o le experience ia ma tūlanga whapena i le e whau e lau o mlanga tōmtanga luenga i so se tu o ngā luenga e a fo e tenga lue ai.
Pe tulanga lea ua afe ila se whaptalanga tulanga lea pe ua o te whatepa fui lea whafonga Samoa tulanga lea. Le winga la whaptalanga sa uta ua i afe se lau iwa skumana vanu, ai o urufale lo tonu mtanga winga leo leo. Matou urufale whatasi la ma le whiunga komsina, le whiunga le komsina lo o se eimini no 14 nei. Sa matou urufale whatasi mtanga winga. Ile afe se lau i vanu sa matou senga whatasi le matou recruit pe matou lima sfulun matou basenga por matou recruit fa leo le nave tai a fiela ma le fiunga le komsina le fiunga ya pa au lo vem komsina tai min ia e ma fan lava ma ftanga ma matou foi nganu roi ma uso ai pe o tulanga foi le wa fa e sa kala o te tonu tanga luenga lava ia le o tu a to o lu se fulu ni leo si nia sa matou mo americais le Whatustusa la le anoa i o solonga o solo inga leo le taimin nei. Tere lava o leo le iai ia o le toa tere lava li a tose 2,000 service. Ia wa o mātou le o 2,500 ia o nisi e urufale atu wa mai arkeis. Ai o se tūlanga fui lea o se whamanuianga mo mātou ia sa ma whai ona mau atu le fui keis winga ese foi leva i tau le ngata i Samoa ia o Pasifika. E pei e whapena se la ngona foi lea i le amata mainga o le olanga ngā lue. Ia ua e peo no whai atu, ina o tupu mai le whanawelade lea. Pato a tasi tau sanga o la matua o nanga tonu mtanga luenga, o no winga ia o la ngana whai ngō fia lau. Ulo wale whafonga meu Samoa. O lai le tai ona pepe o tūlanga vai no sau i tonu lo ofisa na vai teipi. Ia o le abea i foi lau i mātou mani leo fō ia wai tu sol te mina whato a tasi tau stanga o mātou au nanga. Ia o no winga ia a whatūlanga le tūlanga i mātou na vai teipi. Ia mātou te le o tonu i whatinonga susuenga foi i le meisela whatinonga susuenga i le team lea sa tofia el komsina na foi vai tau la to te whatinonga susuenga. Ia o le time operation ia le tasi se team sa vai e to ina le mtanga luenga. E se arwa enga ia pōna i leo si nia fo na vai teimi sunga sa tini ma le ta ai lua ma le ta i leo sa whapitoa lava e ngā lunuela i le vaenga le investigation team sa whatinoina susuenga. Ia o isi au nanga sa whengai ma isi leo o le vaenga kau security. Unanga foi leo o le puipuinga o le sa msalumia na foi teimi ina ua maea ona arrest leo ia le tama leo altise. Ia ona whapena lo lea ona whanga soro susuenga whasanga ia altise i tua inga. Ia ina ua alu susuenga whasanga i le sunga altise. Ia ua lava le mau whasanga i le fo sa avea minsta polon suana fo i taimi. Ia o sa auni o le arrest ia o le sa auni loka mai ia le whiunga le afa. Ia wasi fo i su e fo ina le mwhai ona loka whakatasi ia altise pa le afa. Lenga o le tamamana tari. Ia o le ala na e le Tofa el komsina na fo i tau o le ave ia le tamo altise sa va e tau fia ai. Ia ai mai le afa tau fia ina ia pia. Ia le foi na nga ia na fanua ia mau matua nga i sava i mamoli altise tau fia i tu sivi. Pa vala mai ma lon tu a foi sa fia na foi tse. Ia tu sa la fa tino tu langa foi le loka ina mai po le arrest nga i le minsta. Ia o la wa abe sia tu ia stunga altise mo sa va i fa vala le nga sa pi fatas. Ia mau ia unanga uma. Ia e pertula o winga na o le whamtalanga. O nei au unanga uma ma le whatinonga o le tiute. E so se vaenga sa tofi ia le leo ma le leo ngā lue. Ia peo ina e pe fō me lava leo o le a whai au launga luenga o atoa va ai ia artisi i te ua. I te ua ali whawha mo le potu le tau fia. I o launga luenga ngai tu va ai ngā tama au nei minoi. A whai o launga luenga e tofi atu e whai, wa ai lumar kei sakita avale lei aure i o masta avale i, wa ai po ai a singa nai o mai pen tangata sao, e tau ia altise pele ai, ia a whai o launga luenga ngai po atu. Ia e ala tu numai orisa kino ta avale.
Le va inga wa singa ia mai ia mta avale fo ia Fai'oa ia e po la tau fo me so inga na i tangata le tau fia. Foi le winga le tala fo ile le fata wa ino so se unanga. Ia, malo. Ele ngata ila trou sa fatino ina susuenga ia o leo malava ile lava tofi o na taimi. Ia e tinga lue e whamaoni me e tofi tinga lue. Mauna e a wao ma ia tūlanga foi leo lo silafia ma lo tūlanga foi leo lo toa ele ngatwenga. Ia taku foi la ele nawa taimi la malos. Ia pena se ngona. Ia. Ia ina ua tupu bane wharamila. Ia ua silafia umola la malos. Sila sa fatino ele so tūlanga fo. Ia oise ale fefe mata. Ia o tatu loa ia o le la malos ia ele tala fai le pulfana ele alofia. Ia, ia le ufaunga ni le ufailaunga foi le fatusa ele alo malanga le mariu malot. Ia fa pena tatu wa ia ile tile tulanga eu mai aso nei. Eu me chau nei Wani mata upu e tula mai pe longo ni mantanga luenga leo. Ia e chau mai loa se mata upu olo afi se la malos. Ia ia fa tenga. Ele mama ni mtanga luenga pe a measure report you se mata upu olo afi se la malos. Ona chilea le tula nga foi la afi nga chipchilo mo lo foi le. Le sanga le mo la foi nga luenga. Malo. Ia amisia i ona lau tele la tunu ia ia malpu ia langa wa tatu lo la malosi o sa penga e fa tese ngata e pe la le vai tau sa tu le mai le tau kule ina wa mai ona la malos ia ele I mama tanga wenga so se leo lava na vai tau ia ele ia se leo na tu fatamala ele ia fu se leo na o ina ngona fu ile pe mama ia te ia melo tu le mai pa wan ma fa na ia na time ia le o sanga le mu ia le vai me le tunu I leo fo I tulanga o le o ta upu ia ona wa pa ia wa fiele tulanga la malos ia po famulina le sili sufoina Whaftai li o le aua e o ai tūlanga uma e tusai o le fesili fo ina fia maua isi maninonga. Ai mapua ne ia I lo to o Fetalai la vea. Sina taimia se ia uliliwa ne ai pa ia fo o Samoa lo o komeni mai lunga o la tātou porkalame fo I le nei aso. Ia ona utoi liliwa tuailea. E whamalulua tua le tātua tunu. Ne e peye anau mai se langona o I mātou o loo whaatala noina le pa I o le tātua tunu au to waa mai. Whamalulua tu e le mwhaiona o mātou o I tūlanga o le whaamasinonga o le sunga le malu o le malo. E wina o loo whaamalolo I le ni taimia e le mwhailawa whaiona ave sea e tūlanga o whaalaninga ma whaalolonga e peyona mafutai. E whaamalulua tu ai a te utou ia peye anau mai ma fia whaafufonga mai se tala o le whaamasinonga e peyona tūla ia I le aso o mamae aso na nafi. E le mawhaiona lo tea tūlanga ia. Ia ona o le whato atau a mata ia. E tau walumanga o iloilonga o mata upo e peyona saili tonga fiti ma saili fofo ai le ofisa o whaamasinonga e tusai o le ngase a malo. Ia ai le sunga I le malo po le Fetalaiga ia li o fa malulua tua ia te utou ia anau ina mai e tūlanga ia ia e lava mai pea le ono sai e mai ai le tua le lao e fa amalia ina uma ia tali o tau fina ngalo ia e mese fo I o sa mātou tu fesili ia ai mau mai pea le to vai ma fa fonga mai ia tonu e ngā fo ina inisi vaenga tau a mātou le nei whailo inga ia e alu pea I lava ia le mafutanga fo ima le sunga le au Suasua po le Fetalaiga I le malu o le malo ia ona manino ia le o I urungalu o vaenga uma e pe ona utau fisilingia mananganga whaaloalo ia li ola liwa tuia ia tu la epa po le ase tūlanga fo I o I le fina ngalo le sunga le au Suasua ia e whailo ia tuai ia Whaftai lau Fetalaiga le li o le tū, ia po lau tō whari o. Ia,
Le ngang whaftai te pia mai le Fetalaiga Sufuina, mo lo temi whaanoina. O te tetun fui po so wawanoa mo mua nei lunga o pengat whainangi I sirisila le atinu. O le ua whalalalo atu le Fetalaiga Sufuina le au. Au manatu le I peo na tu atu le wawanoa lau sunga. Tawa ina e pa iai po le asia lunga ua iai lau lo whamsinonga foi. Ia, ai leini ma fesile fatu iai, ai tau na ia sila fia le atunuu. Ia, po lea se arunga iai, o lea fui se tau nuunga, ia, o lea fui ni mea o pui pui iai tatou, ia, mo le lumanai, a o a fea fui le si teimi e vala unai, ia le whamsinonga man whalolo. Ia, whaftetele ino lo sase lua, a lau Fetalaiga Sufuina pa pe foi lau suga le soli al maletoa tulepa. Vai ane lava le whafonga maua le pa ia foi mana malu su tātou tunu le ngata Samoa ne ia mise lava ia tātou lango malo si foi o le tātou whamoemoe so se tafa o le langi. Ia mana tue whaftai lau sunga tule epa ia whaftai foi le whilingal whaalia o le Fetalaiga Sufuina ia ke le tūlanga na tā upu o elo manatu ia Manufui ma lofa foi le tapo inga siu tato tunu e mai se lava ia la tolo no talo ia ma tapo ia le famu mo ia por ngasi ma lo pe ona pe ngai foi ma le nei foi tu te nei ona manatu le ia tawa o sina vai nga titi afe nei fam talanga wala tu tapo inga e mai se ia la tu talo ia mala o tu fano no manui le tu le sa o pula nei wala vale sa idingo me moni mala mi tonu le tua o le tūlanga le ason nafi sa fonga ina le mta upuna ason nafi i le whamsinonga fui le whaeleo ia po le police tribunal ia sa awai uma ia vaenga awai o whamsinonga sa awai ia le whiunga le whamsino ia po le presiding officer awai foi ia le prosecutor a leo ia e sunga te mai tai lo ia leone ma ilo o lo ia te wavea ia le tu ia po le whamsinonga le tu leo pape foi ona wai ia le sui independence mai le vaenga le PSC e lua ma le presiding officer le tawavino whamsinonga sa wai foi le te mai tai leo le e mo lia fatasi ma ua le sunga le tai lua ia he nifa price ia ma le lo ia sa tulai mo ia ele awai mai ia lau lo ia Philip Morgan o le King's Council mai New Zealand ia lo Hamilton sa whaunga wala so ta inga tele vame le video link sa so ta mai ai pe awai mai ai le lo ia le son na firma tu whamsinonga ia ole tulanga la le wa ai lo si fia fo ele pa ia mana malo se tato tunu ia ole son na fila sa fatulanga ai ia tapenanga awale sauni atu de fonga ino mo mau istemi o luma ole la ua ave le matuina atu de polo inga le whamsinonga I tua lua I le tua leo ia po le prosecution vaenga leo ia ato ai ma le defense council ia po o lo ia ma ua ma le tai lua ina ia whao ia trial documents anga I reisi tu ia o le wingo tala o ai uma ia I la togo lo o saune moni mau mo le tua leo whasanga ia ma ua ma le tai leo ia leua abel polo inga ina ia mo moli uma whamtalanga moli mau trial documents anga I le tūlea anga I lo ia ma ua ma le tai leo le foi fatonu ina ia malo ia ma le tai leo ina ia whao uma ia moli mau whamtalanga tustusia o trial documents uma anga I le prosecution side ia po le tua leo ta pena I mo le aso fonga ina ia ma to mon mau o le aso lua la February le wa ave ia le fatonunga le whamsinonga ina ia o atu la so lua o February
ia ua mai on whaatino tūlanga lea ia ato ai ma le tausanga le tua leo a batus whatananga e toe ilo i maulianga whaasanga i maua e aini toe teuteunga i maulianga i o mai on whaia whaasanga i maua ia pe i fwini maulianga e toe whaapopo ia poni maulianga e toe to ese mai whaasanga ese mai maulianga i o mai on whaatino ia o vaenga umalava ia sao o iere leo ilonga i la son nafi ne laua o maile finangalo le famsino ia o atu da solua o masina o February ia ua mai a o mon whaatino tūlanga ia ele aisha manoa e toe tuua i Setu wa famsinonga e toe tā sanga mai nisi mea i luma atu ia i te a whai e o tu la solua le February ia ele whaatino ma vaenga ia o nau foi le famsinonga la tau ia vabe o na whaase am ta upun nei ia lenga lo tele foi ia tutu no on tanga luenga ia meselava i tapenanga il fontele le masino Tofa ia pe tulanga na o lewa o ta o tuam sa upun taimil nei o na solua o February ia ele aisi sia so e finangalo famsinonga e foi ese mena so io o tu la solea wa toa uma tapenanga o mai a on fatino uma mea ia ona patu ai loa ele la solua le February ia po le atonu lava le aso o le afofonga e loa mori mau a le tua leo ia ma le tu ai maua nei o molia ia wa o le wingo le tala whakitainga ia o mori mau le ia i le taimi nei ia o au ia le fusau ni mele fionga le minsta ia lau le mali toa ia ato ai ma sivaenga sia sa afia i lau susuenga le sa fatino la to umalava ia leua sa une mori mau ia lango i lau tu ia ta pedanga ia e te tua inga ia wa mai po morianga i fasanga ia cha ia le foi la o umor fatunuina el famsinonga le tua leo po ia la to mori mau ia o a sa uni mai mori mau ia po le tutangi ia po ai umalava ia la to te mori mau fasanga ia cha ia o sta ona tu inatu la tu try documents po la tu famtalanga ang i la loia le KC New Zealand ia ta pena mai la loia e tulanga foi le cross examination ia po le silingia i la tu ia e winga tu inga ia la tu fai fasanga cha ia ona fatino la von fanga solo le on famsilonga ia tu sa le lava le tulanga foi le procedure le tribunal ia man fatino famsilonga le fatino tai le tatu famsilonga munu tu sa le lava le fanga solonga famsilonga pa lava le esenga ono no fuanga le fatino ai o le tribunal lava ia e fatino lava tonu tanga luenga leo ia pa pe foi la alu a vai se fai unga ele famaliina ia unei e meso la uloia ia ona no ro leo le famsilonga mawulunga i munu ia e to apilia e ma o maloia se fai unga na tuina mai ia fa pe a mais fai unga ele famaliina ia unei e meso la uloia ia o no winga ia a tatia ro i le ofiso leo ia o ai lo le aulo le afi tai o famsilonga munu ia pe o shau fa purpula tole tulanga wa to to sa pulting nei a tulanga la vai le tapenanga ia o te tonu tu epa o se la foi fa le o tu la le fa tai te le lava ia nei autostusia o mai ia a me se foi se taimi o la o le a fel taimi nei lo tu wanga le fa lia ia i lo tu wa lo fa foi ia la ile lo toma au ia me foi se rin pa ia o toma moli mai e ui tatou te le se va ai e ui tatou te le tal noa e le leva no tatou masani ia la foi so nga e lo tu pa ia mo lo tu ma ia o le lava wa to te le lava e pa ia ma malu so tatou tu no ia o le lava u fatino le moni o le lofa o nisi o wala au mai tu ina tu le ngoa moni mai na se leni pa ia ia ele for molina la vea le to kala tu ro to ma au mal minusia ai ola a fiata itsashi taimi nei ona ua babel taimi pokalami ina nei ile atoa atu ili o ia ona vea le malape ole auna
ma le nga whatauri maina se whaamtalanga le ma au maranga le whawhetai au tūlanga lava i le tapenanga. Ia ele ai e ilu te tununga ia whawhetai tele la mo la atu tutano. E la ngona ma whanawhana. Wana o malanga tu New Zealand i le ulumana i Krismasi le asosfulu ono te sema. Ia uto tariu ma ia le i whai Krismasi na o malanga tu ma whelo i mana ulo ia. Pere ma fono mana ulo ia i lalo hemete i lono ofisa. Ia sao si sao i lo ulo ia. No fautua i lo ulo ia. Wha mole lau sunga i le lo ia. O te mana o e te whai mai sao na vai atia. Le aso si sile lau case. A e sila fia e lai titi se avanoa o te mālo ai. O te mo mia sau fautuanga lau sunga i lo ia. Au mai sao sau fautuanga. Ia o na whairo lau whaiunga. O lau whaiunga o le a sili o na wha le atua lau loto lau wha maa vai. Sili o na wha maa vai o te mālo lo. Ina i lo sauni atu e tau le tau. Ia alua o tupe tele tutongi e lau sunga keisi e whaistau tau lau pili. Ia nai te iloa e le te lese manu e tau e lau mālo. Ia na ata e lau toina. Ata e lau toina. Pawar tala toina whametea. E o mal teimi nei o lea o te tau tilo i au whamtalanga ma documents umai wa sau ma oe mai Samoa. Ia atoa e mana history atoa le case ma le mena tupu mai e la amatanga e o mal teimi nei. O leo te whio tilo po lea sau me sena whai. Simple as that. Atu le epa ma. E pi e mele kara waka mea le nganga fuele ai nei. Simple as that. E pi o swa whai ngō fia na i leo te lenga. E toi tia whai lima tu lao ma whaasoa ma ta malo no ofisa. E le stai pupuna ma whaasoa i na ua malanga tu New Zealand vai lo ia le tai mua. Po fola na fala. Ave uma iai me uma. Leise mea na utoe nā tia. Ia sa utu sa ora usi lo ia. Ia al tala na to ina. O lea o te tau waba ai ma o tilo. Ia wana o walu ma ave uma itu la fono. Police Service Act, Police Service Regulations. Ia o tusi tu la fono mana o meira lo ia. E pea na o whai atu. Ele whai no fia le tapenanga. I mea o lo mana o meira lo ia. Ele ngata i tu la fono. Ia tūlanga i video clips po ia sa whela wa ia i lea mea ma lea mea. E le o maa e le stama i tapenanga. Uma na momoli ma tapena whaafini to anga. E munu ta ia le sauranga fo ilea le whiunga la au le mali atoa. O te le tapena se mea whaia ina. Piki papena se tala whaaloto tele mo tātou saponas ia po na a inga fo i mori mau whai whafonga mai. Ia o seu whaptalanga na. Uma na ufasoa loi. O le sau foi le sau loi i nei location. O tala le keisi whaalua na sau fiti. Whaalua na le fiti na cases whaatasi Papua New Guinea. Tonu lava i o Pasifika. Ia ese mai la i whafuatu pe o New Zealand o ngalua i nei. E foi cases tu Watamalo i nei Australia. E o i Petersen. Ia le avoi la o sua o lona case mo mua nei Samoa. Ia o ke lo ka malo e o so fai inga ku ni Samoa. E le o so ka malo so fai inga ku ni Samoa. E le manga o ka malo ai e ka o ko le sa o yo palang yo le o ka malo ke le ia so fai inga ku ni. E pe fa pena se la ngona. E le fa mawolunga. O te le fa mawolunga po o te ia na o fa pena tu lava le tapo inga. A Samoa ia mes foi na tu o lo fa fu mai. Ia fa pena se la ngona. Ia o te mila foi nei ia o lo ia ila foi ia ele tu sa ora tala na o sila fia mo Samoa ma laulangi lo wa fianga ona o le ngaluenga sosoani por fatinongo lo tiute ina ua apa mai le fianga te fono foi le la aulen mali tua mo sa sosoani ia le foi la o ai uli mai lava ia sto ina fa malu au mai ele tau na tiana mea lenga o le ua sila fia uma Samoa ia ele o lo tura i mai foi le tu la ule mani toa ia fatino na ia pitola ia lenga stau foi ona sosoani mai atia le winga na utala ia e langona ia lo tene man mafarfana
ia ato ai ma le tātou tatalo i le atua. Ia. Ia, o lea o sauni e tautaua. A whaia saur whaiunga whape mai le whaiunga mai le lang. Leo, ia, e whamarulu atu e. E sa o sina ma lai tu. Ia o sauni, Italia. Italia sos whaiunga e tuina mai. Ia, le whatauanga vale fo lai tu le whiunga komsina ma malu fo i o le. Ang tanga luenga le whiunga komsina, pe fo i ma malu pulenga ma i lato uma fo i o lo ngaru lua teimi nei ma o matou keisi teimi nei. Ia, tatou tu le atua. Tatou whamoe le whasinonga le nganga le atua. Paua leo le nanota inga. Ia ono le tangi mal toto i le palpala. Le tūlanga fo le ngā luenga sa u whatino ina. Ia ele sa whatino ma le whatuatua le atua. Ma le tato nunga ia ma le whaao ioi ma le whaao le ole le atua. Ia wawe se taimi e mapua na iso tātua tunu le mta upolu ngā lo iso tātua tunu sa momala langi ato. Ia po whamare ina ia ture epa ma sue po ina la ulu whafonga mai. Ia whapetai wa mau pe o se pamtalanga pu'u na mo na ia tātou saponas. Ia e mai sifo i o i lātou wa si o tō ao tātou te sama vali whaatasi i le sa i linga o le mi o tonu ta upunu nei. E le folu mole ina li o lo tō wanga le lei ma lo tō maa. Pe me le Manuia fo i le masani lau whinga luenga le tua. Ia tumu pēr le whalau e le kate. Ma le sua o le lei le whangu ma ia Manuia le tua. A wala este o langa le lei e mai se au la tō tangu. O le mesili le nao tau e tia. O le mana o tau sanga. O te langona e pēr le ma whanawhana ma le lotu tene. Ia wa tūlanga lewa iai tua tum ta upulea o ta lia ese man ta upulea a uma e nifa. Ia le foi ta oto i panga le ta upu foi le whasanga i le sunga Samuelu ma nai tua whawhine fo ia sa o whatinua susuenga i le amtanga. Ia le foi o lo whia ngai lava ia tūlanga foi o lo ia ma le tawa vino ta upu na taimi nei. Pasalo si taimi i le soar kule o le malele foi le whiunga te teifono ia o le vaenga foi o le whatuatua le tusa mo ta se whamanino nei vaenga ia le anga e pei o ta upu mai ia le ana mafuai ia lo ua fianga ia me se o mai tai leo i le susueina ma le susuenga sama whatinoina ia malanga whaaloalo lama. Ia. Whaftai na putarenga na bea, mo lau tō whafuili o. Ia, te loa o na paurea sina o whesili pe tasi pe toi lua, ia o na tuatule le putarenga su whine wha mai ina le tātou whatarano ni Afiafi. Me mo whaftai tele lava, le fui whafongfonga mai i la tō na ngare lei, ia pi o se teimi, ia o na tō lau leo tō suafa, i se isi whatarano i se teimi o momua, a o leo whapa i atu, ia le langona o le sunga le malo, ta ton fo i Samoa whafongfonga. Ia o lefto atau a mata, o lona winga, o tau o lo ia, e le tau ngofie. A o iai lava se loto o mū le teimi nei. Ia o le lava e tele le teimi, ia e mo o mia lava lo tau sosoani e tātou. Ia e ngata ia la vea, por tu whaiani. A si ma fine le ala la te to lua. Ia e whaamore mole ma malu o le atunu o tātou, o ta ua tātou supporters. E le ngata ia i le tofa ia rio ia a o situa whawhine lea na fia whaatasi i la ua. Na foane se maa, whaamore mole, tātou whisosari uma ia i la ua. Ia a o tau tapena, vaenga ia o le soifu. Ia o te manaturi o le toeanga i se whesili, natu ia se fuina pa isi se whesili, i le whamasinonga. Au lava i le whamasinonga. Ase iau pa i atua i lau tau whiutanga ina foi lea na whai leo ai longo a e lungo leo penga te wha i langi. I leo atu fo i o si vaenga le la e tau mawhai o atu e so sofa atu so lato ua wanoa i le whalefono i le vai tau lea. Pe o lau Tofa lea na mata i tu e le atu nuu e tu ma losi mai i o e ma lau lea fu le tau le microphone po le mea lea na e tau tala mai ai. I o e pe o lea ua aile leia le whafonga o le atunu i lou mai lou whafonga.
ai seana e tu malosi mai ai ona o lou lava tulaga fa'aleoleo fa'amalo le malo ia po ni langona ia tausisia le filemu sei fai asau fa'amatalaga i le vaega lea fa'amolemole li'o i lou talitali mai i lou taumafai talitali mai i atu le epa ma le latou fo'i taumafai atu ina ia aga'i totonu o le falefono a usu ia le fono i le lua e tausaga talu ai ma le fa'aloalo lava. Ia, whawhataitele mo le whawhitili tu le epa. Ia ato e te paitua i le futia usola ma le taimi foi o le tauawa me ina foi o le nā vaenga ta ua foi o le au nanga i na ua mai ale palo ta tele la tunu le luafe lua sifu matas anga i me lava i le masina na po se tema ia o lungala lo lava ia le whaloa inga tūlanga foi le o le whainga malo. Ia le laua toia fenesi fasili. Ia o le upomoni lava tu le epa o te moe le poa o lumana i le tae au na o te reiloa se mea o le atupu. Upomoni lava na e usu mai a tae au whainga luenga e le isi tapenanga whapea a mea sauni o e li o te tūla i tae i mea lea. E lea i o le mea tonu lava lea tau o le fifilinga na mai le atua. E o foi le upu sa ngana i na aso i aso i e lua le ngata i aso mua ma le aso lona lua. Ia. O le mea tonua le tau o le whangana ina le atua o tangata vai ma le whatau wa. Nā toa ai ma le courage, o le loto, sa whaatino i mea uma, ia ma le tūlanga foi i le whaatinonga o le aunanga foi le wha malu le malo e malu ai Samoa ma ona tangata no. Ia le sa whaatino a alu atua o le asona a foi alu le malanga tu sa o le langi tangata wale ina ai o le meana ai. Ia wai le lo e nā tumutumu pe ta te tutu mai lunga ai wha atatu se oe. Whapena e le mai loa me stupu langa o aso whapea e le taungofie le tūlanga foi o. E me se lava i meo upwhai o malo ma tūlanga foi o la fianga i le sailinga o le peo le melena o iai le ia tūlanga foi o whainga malo na foi vai tau. Ai o le tūlanga lava ia sa o iai na aso ia ato sisila iai tato video clips ia e lua aso e le ngata i aso mua le sa tūla ima iai luma le alatere le malo ai le i afe atu itua. Le sa ola e ina le ofu pae. Ia o le aso lona lua lola ia pe o le aso sili na ona whaingata. Ia o le tūlanga foi le o i mato umalava sa i le ofisa o leo tae au nea. Ia e whafosei o na saura wala au mai tai sunga i malu malo sa tiu te i lumor whalifono. Ia o lea ua awhea nei tua maota o paramene ia le a fionga foi le tai o le tuangai ia ma le tato vaenga whaafai le tau pipi. Ma le wha moe fio whale tono na maota fono. Ia sa wala au mai lava ia le fionga le sui komisina. Taimi lea o lo se e lava ia le fionga ia Aiken Kainen for komisina. Ia pe o le fionga ia au pa au ma pari i mononisa sa sui komisina. E wala au mai la leo ia o lea mātou te fono i lo ofisa o tau wha mai a nisi o fono tanga o lea tae au. Whape mai ia o leo wala talata e whalifono le e fionga fo i le te tai man la fo i tu o le whainga malo. Ia pe tūlanga na e neisi so mātou tueno whai. Tia i uma mātou me sa whatino i ma fono tanga e le uma. Ia mātou whanatina te tulo i tai na o sauli whau. Sa psiringia fo i la leo sa tiu te ina i lumur whalifono. Pea i se ana lai o le whatanga ia le sa o le tai ma na fo i tu e anga ia tu o ia e whape mai le tali a malo malo. Sa o lātou psiringia. Ia e whape mai o lātou e anga i tai o i le TV1, le TV Samoa fia pua la tu pokalame. Ia e te ua o ba ia tuna i leo i ua le anga i tai o le meo i le TV1. Ia ua anga i utal mele le whalfono. Le la sao mātou whataari se toi level tae auna. Ia mātou taunu atu. Ia ua amata ona la ia pe lau e fo i ona i to ina ia ma lātou whaasolo sa uni anga i mai tonu whalfono. Ia o taimi lea. O laua standby mai le solo le fionga le parimia ia malan kape
I palemia ma whainga malo tai o le motor palemia I Vaiala. E sa ni ngai mai whaifono wala ma tai no fono na aso. E pe tulanga na e tau nua tuala le tatu whainga malo fo. Ia la lava e whai mea mātou wāunga tua le tau whātua toa mai le tai mo le tua ngai e fia ngai mai I le whaifono. E a wai whaatasi whātau toa la tau. Ia e peta ia ne ia o le mātou tauri mai na le tusi mai le whiunga le Fetalaiga. Ia umala mano sa tu ia la tau e ngai tui whaifono. Ia o le aua a mai le tusi na e a foi e tau fia ilo la tau whale whaifono. Ia pe o le tūlanga na ia o le lava sa tau si sila iai a tu le epa ma suefuina I le na fui tai au a toa e le I whaimofie. E le I whaimofie na tai au na sa tau si sila tu lava iai e whaito atasi an whaiba. Ia a mai a o na tari mai ia le whiunga ia whontoe ia tuatu ia le pule ia tuatu le whiunga ia tu le epa ia tuatu ia sura manaia ia o le whiunga ia whimono teo ia o nei to ino mai sa matu whenga I nite I nata hau ia e vai mai ia o le lava e whaito atasi tu lava ia le tau whaia tu lava ia whaamalusia le whina ngalo o le whiunga le whonga Fetalaiga o mota e ala le tusi wa umon tuina mai e le talia ina ia le whale atu o le whiunga le taitai mo le tuangai le wharefono naso pe tūlanga na sa tau mawhai ia me ngata mawhai ia na lava sa tau whafonga iai e le lava se fat e le se upu na so na lafo sa tau mawhai ia tari maluma taitai a lalo pēr le ia sa umani na te au e atu whafonga fo I la fonga na lafo mai taitai o le tuangai ia whai atu iai malia no whina ngalo mi se toi anu lenga ngat tu mai na ale kaonga ia upu ai nga lafo le mo mau ka ko video clips ia sa tau mawhai ia lalo sa tau mawhai ia mun tai ia whionga le tu o le tari filemu ia e ni niwa seilita na sa tau whafonga ia tari tu ia malia mai ia ua no tia la uno tai mang travai le se me mātou te mawhai fai foi o na o nei ai malia ia paua o kara sa apa ia ngar whamalie ia e uma mai le vesi naso o te tango atu lau telefoni lau messenger ia o ka mo ia o na iu ainga o e pele au ia I lātou ia ua baba ai me male lofa I atia ule o le fo ia umia nei sua whamatai tā o le tunu a le whainga le whai au yo ia o whamai se ngasi se lau kari sa kaunga e whai ia kule e pai sanga I whakongo mai oe whai o resi kai Samoa ia o kuskusinga umangi wala po mai ia o isinga vili aku e kiau ia o kaunga return le kofe mai se rio se o kalanga sa kaunga e la foa ia o ngai ka foi ngā lofa mai kia ngā aso ia o kali ia si la fo I whainga tā e tumu o lenga sa matu ngā lua whaatasi foi ma toi ina ma la foi tu sa matu au na sa matu ngā lua foi mo I lātou sa matu tau tua I le au marpo mo la whiunga tu le epa ma la foi tu whainga maro ia pe tūlanga na laino e whainga tā e ui lava I tūlanga o whai malo ua fisu iai I whainga malo ai whainga tā tere ona o sona lafo si tala au te hawa foi mamatau I le toi ina I te lea foi lona sao I le tūlanga foi tūlai mea ve mtaita e ui lava o a lape o ngā luenga ia ai whaalo foi langa e matua foi I lo takto nunga pepe on sau noa le whiunga I atu le epa o taitai na tofi le atua taitai na tofia le atua o ai lava taitai uno mtanga luenga la lava tofinga o tofi ai taitai ai ia tangata ia ilo tatu nunga tofinga malava tangata whauina le atua e pea markala wera kuspa ia whaakoruanga konguku e saulo tamo ta vita le lavea ia le ko maua ko ka vika la mo ka ngulu mai ukar vao ia na la kuir pe ka vika la fa mo kia pe mo ta vita ia aua nei fa o le oti le u fa wina ile le na pita o le tangata na fa wina le tua bifa pena fo so ngona ile la wa ai joina na ta au pe o le wingo la tala atu fa fonga nei ai sai mer joina
tau whai a tari malu atu, me se koe alu yo, na ngai kuku mai ngā ele io he. Ia pe sa ka whai a ka Afiafi atu langa fui leo o le ita. Ia langa o le upenga ia leo pe a whaatino le tiuti o rono fonga. Mai ane alfa fonga me Samoa, ia e lo foi luma, foi tua tala lafo, ia langa ia ma foi mamtau, ia ua mātutua foi nei to ina. A o le tūlanga na sao, ia na mai tau ele ngalo. Le ma fai ona ngalo, na sa so si sila ilo tamatau, molo wanga vale, ia na sa tula ele, le fionga komsina lo se eimani no for ni taimi. O le sia utu, ia o ila tau lo avea ma sui komsina, ma il pulenga nei foi taimi. Ia esa whaatino lava lo tiute, mo la tau. Mo la, oni la ei mo ila tau, le sa ufatino. Fai wale ma fai ona o la tau, apa mai, ile microphone, e tali ei o. Ia sa urang ona ina lava la tu tapu inga yo tafa o la mo la tau le sa u fatino na dia yo wai o te watu ai ana le malosi le tutu lalo ma tau fai ia lo te tununga u fale ana inga le tunu mo tonu nasona to ko monina le sa to si sila ai o le watu le na nga e tu lai tu na watu ai o tu falfon ia e u yo watu inga pa pe wa afia le unanga me sulu ni tanga tai me fa porkiki ele ai si la fia le tu ele se nganga fa pena pe no fa ya tu sa ma tu tu fo lai tu tu lai mai ele fo le sweeping a malo ia fa pena le nganga serve the government of the states o ai le fa nga malo fi le tu ave ele no lango ave ele unanga ai pangale ia wa velo tu lai na so e tali atu fa tino tu tino tu ai le tu ele tanga lu ia te whaalongo te foi pole motu mai tua. Me se langa o le lio le lio ngai fofkalai. Se langa o kamaka e o kamala uri. Si vai ange ane. Ia langa o ngana tu sa langa o mea sa tupu. Ia tu le epa masu foi na o famisinonga o lai lunga. O le fatu mala noto e o ai le famisinonga o lo fai nei. E le ai ase manatu afia foi lo ma foi meta porkiki. E tu to tasi lava la usavali. Fatino le tuti o le malo. Tau tu le malo o ai le fainga malo tu le mai o na. Tatu walo le na langa o fainga malo langa o fifilinga o ma. E fili mai lang e tofi le tu. Ia malo nga fa lalo vane ia la sunga le fonga klap. Tai, la vea ia po la Tofa o. Nau wa o tatu teimi mua. Au mana tu terepeta tu teimi. Au lava ia ofisili. Le ala watu le ava noi le teitai o polkarame. Ia inisi o ana fasili. Ia mwha mai e tatu teimi ma le whaaloano lava i te oleuso. Ia. Ia, ua malo i le lau fitaringa li opo lau Tofa fo i na bea tu sai fo i o le manino ma le malama le lei o tūlanga umai pe o na e whaamani noa mai ai fesili na sau noa atu ai whaatono le ni au nanga. Ai ona o le tātou taimi na bea na ngang whaanoalo. E tasi ala o fesili da. Ia ona tu atu lei i lau Fetalaiga po lau sunga fo i le malo. Ia e te whaamani noa mai si o pongi sama si o vai. Ia ona taualungai leo le tātou mafutanga a mata o le nei tausanga. Se mai se saunoanga manino i lau sunga le malo. O se whautautanga lo loto fo i la vea. Ia. O le ase tapenanga i le atua o lo finangalo i le nei taimi o le wa amata tūlanga o le whamsinonga. E pei ona e sa ili fisoasoani ai i tūlanga ia. Ina ia whaali lea mi o tonu le atua e alai i le toe wha lau le lei o le tūla whanu. E mai sau nuanga manino, a whaafonga le atunu, whaafonga fo i le whaatono le nei au nanga o sau whaalongolongo. O le ase tapenanga i le atua o lo finangalo i vaenga tau a mata o le nei whamoimoi.
manangang whaarol. Whakatei mo le whakasiri, e lau talinga ia polo whiunga suafoina. Ia o le tūlanga lava ia e pei o le aso nafi, le asa wala awi nei lau ta upo mo le urui taimi, ia polo taimi mua. O tūlanga lava ia i lou manatu, ma lou taitonunga, ma le ngase ama lou whenga i nei. Ia e languna lava le mawhanawhana. Ina ua wala au mafunga ina sa upo le aso nafi, ia awai mai foi laulo ia e ala i le video link sa tanoa mai New Zealand. Ia e langona lava le mawhanawhana. Langona lava le mawhanawhana. Pe ia ona o tau whai whaapula atu, tūlanga o loo afianga, ia ona o le laasanga foi sa o whaatino ina inisi o tūlanga. I loo tatununga, ma loo i loa whaatula whono, o la uleam sa whai o whaadeo leo o whaatinonga susuenga e pei ona o afia ine. Ia e pangale. Ia e le tala foi le whai tula whono. E umi 5 o le tula whono. Ia. A tonu e ese lau interpretation po lau whauinga ino le tula whono. Ma lo te tununga. Ia ese foi se te tununga o le whiunga komsina, ma le pulenga, ma i lātou ua lātou whaatino ina mō lianga e whasanga e te au. Lātou hui whauinga ina o le tula whono. So ese la whauinga ina. Le foi a mai le lātou whauinga ina e so tula whono la umea sa whai. Ia le foi tala no atu a uia i loa whaatula whono. Ia e le so tula whono la ungaruenga sa whaatino lo te tununga. Ia te mila nei. Ia o lewa A versus B. Ia let the court decide. Ia pena. Ia let the court decide. Ia ungaruenga lana. Ia ungaruenga ale whamasinonga. Ia la tau te au mai le whauinga tonu, ma le whauinga ina sao. Po ai la le sao langa whauinga ina tula whono. Ia ele ngata i le wa lewa sauni, a le whamale ina, ia lo nei tangata i swai unga la tuina mai. Ia o lea o lo tari mai whamasinonga maulunga i munu. Ia o ina rola o le a matua i longa o na ilo ai le aulo lunga nafi. O la o tō sisira mai, ma la o tō wawa ai mai loo nganga fia, ma loo loto tele, ia atu ai ma loo tā pena i ne mele nei e leo mai tia. E le ia siksi mana e tū maupea, o na tau walea so na ingoa, a fia ta mali anga o lona ainga, upo moni lava wa a fia. Te lea la fia ngā au ma seo ainga, o seo whanau, ia ai whamamue le tua. Ma loo te tununga. E saule taimi re li e whamanino, e whamanmalama me moni. E na ora mea moni lava, e mwhai ona whaasaloto ina le tangata, e a o me taimi o le tua, e whaali le tua me moni. Aftai. Mela lea, ia, le tapu inga na iu a inga, e me spoi o na iu nuu, fio anga, ia e me spoi o lau whainga luenga tutofia le tua, au Samoa, e so se tafa o loo lango ina matatalo mai mo au mo nei fa mo la to pule le o te le masa no sano la to tapoi ai panale ia le lava o fasa talo la o to una o afuri e tala o ta oto le fuli ia o pu fortino pe ia le sau no la le mari to fa talanga ma to ia ai ele te tununga ia la follow le ona ia ono sai me talo le tua e ele taimi le tua fa manino ma fa malama me o ia ma tato e ma lo sel me moni e ma lo si lava le me moni me le tua mela le ia e pe o sia u fa pupu atu le tu langa lo sa penanga ele uma le fita tan no ai lo fionga su foina me foi lo tonu fa tonu pokalami sai man fa so le tu se fu mo le ola mai alesi wala au la uta upu ia la uta tu fa so la ba lo pu di foi ma malu se uta tu ainga o wo ma pele i so se tafo ni lo la fa fetai se tai mi afe atu ia ila to wanga le mai ma wala au mai foi ma moli mai lo fa anga moli po ia la se leni pa ia
ia i le taimi o te anga i tua i whamanino me uma ma tō lau foi ro tō wangare lei. Ai le whatau ana wina. Le whatau ana wina la o tō auna. Ia nā o tō sila fia, pia o talo atu le, sau no foi le whonga pokalame. Ia o le tapenanga le, ia le whatau anga vale foi ne tato lo i Samoa nei. O ku moni na. Ia e pangale, ia o no wha uia ma o babaai. Ia o paua le o le whakita o li tonu, so tato o tonu. E tō titi a inga uma tangata uma. Ia e alua ia ni maka upu mangi susuenga mangi mea ai o ai la uma fe mai se a inga lo ia le lo ia la. Ia sena ia e masangi le lo ia mar ko fingo le rila. Nga o nga pakasi lo ia le man lo ia la le o fiki ia le masangi ia matu wai la man me tau na fai. Ia wa nga i lo e fai masaninga fai fa a inga ma fai tulanga. I lo la te tonunga o apa i lo se lo ia mai fa. E sili na o le a pe fa me tangata se au mai le tuan ma mo o se tauranga au sai lingo la mi ton e fa pena o tangata na nau ia man malo ma manuia ia ele no foi pe o so no anga la le mare tu ele te pena se me fa in ele se me fi ko ila le fa pena ai me se la fa pe a fa yo lo te tonu o le fa sa tau o le o sa vi le ma ave le fu ai le lo pola la so tu la fono o le ala ta anga sala tele o fai kulo ala upo to e tia ai nga fa pe nga o kulo ai nga o fa malo si skingi le o pola si me nga o fai ia o se ke fai aku o fe kauingi mo rianga mangi mo me fe me o serious misconduct e o fa punga le me o mo rianga o la nga yo inga o le serious misconduct ia o le ala tele lo pe a fa kusa i mau me o lo ka ku baba ai ku ngi ia lo kupu mai ele ngi serious misconduct e nga me ia le kam fai aku e fai su nga e ka su me le ka ka le ingur koko le kangi me pat pala fm o serious misconduct Sawa le fa malo lo ia la o fi lo malo lo ia wa le suspend le mate malo lo mate mai tai leo ia le mo se ma to ngi temi nei ia me uma ia le tau fai le ngata ia malu malo ia se ko claim ma pe ko pe mai ma so i le kongi ma wa ia ma le nga fa lo tai o le aua fonga foi le tunu ia me se fo o se fa fonga tu la epama lo nei tangata se fa longo atu ele o le nai e tu ma walunga lo fa tu i le lofo lo tatu i le langi tu sai o ngasi o malo lo fenga yai mo le tu edanga fa aftai au wai e ui ai se mautu ma se ato to se tapenanga o yai yo e le te tau fa pulaina fo o se kama ka alu o lewa fo nga e sori malai so se tu ai nga fa anga tama ele ya ai o le taimi o la tama mo e lungo le malai ia ke ia pe o koloange yo natura fa tangata pe o le ala tonu le na o le vatu o le fesili ia po ani fa longona o ia te oe ia ile taimina e anga ia te tonu o le e uia ina pe tau fa alo atu fo ia upo le fesili ia e le anga o lau fionga fo e le mau o lalo me alo fa le tua i lo finangalo ia e te mate mai ai meo i tua pola i sa matu tau mawhai atu ma le anganga fa alo e fa aftai o le ua o lo momori te le atu o lo faanga o pa io le atunu pa io Samoa o lo mafuta mai e ala tu comments o lo ia ma batu fa mafana fananga ia ai e le fai ua ma fa Tofa ne mafutanga fo ia le siu fongo le tai fo ma sunga fo le malo Fetalaiga ia lio ia ai pa ia o le atunu e to e fono fa pipi lava i le fonga o tu la epa e tu sai fo o le fa moe o le Fetalaiga ia lio ia a le Tofa fo i le ali o le tu ia e tu sai o le nei fa moe o lo le wa amatalia ia moni ai le taungo fie mea nei o loia e le o iai fo i sona manatu e tu maula loina ia loia fo i al tatu tunu o
wa lango ma sosoani le tau mawhai. Ia pe fōringa mai o lo ia se GoFundMe atu le epa. Ia o tātou I nei Amerika nei, ia o le aisi teimi o na tu atu le o le atoanga o le suafa o le Fetalaiga fo I alavea, ia tuila epa I lunga o le tātou live I le nei aso. Ia momori sao ia I le suafa fo I o le sunga da o sosoani ia lau mea lofa po o le lango fo I tusai o le wha moe. Al pa ia o le atunu o lo a film papa au I New Zealand. Ia o lo iai le GoFundMe na o le a wha ailoa tu fo I mwha silsilatu. Ia le suafa o I lato o lo o wha mao popo le vaenga. Ai alo lo wha mai. Ia tātou lango I le amio tonu o le atua o lo muri ta I el sunga le malu o le malo. Taranga ia le vea. Ia ina ia la langa I lunga ia mea fo I o lo wha whatea tā mai. Ia ma upu te tele ai lo tātou tunu uri pa I o le matanga luenga. Ia o tau mau la loi nai le mau lunga ma le sili ese o le pa I o le matanga luenga mana na unanga. Ai mo le nei Afiafi lio. Ia atonu o le ua a matona savaria le ala fua le ua whata oto. Mo le tātou mawhtanga. E fo I lau mau atu I lau Fetalaiga. Ia pe a mai ia le te milona lua o le wha moe. Ia, o le a lua whelongo na ia ma le sunga fo I le whaatonu. Ia, mo se isi a tātou whilo inga. Ia ai mo le tuele nganga whawhtai. Ia ai la whatuia ina I sau nuanga ma Fetalaiga mau. Ia tau lunga mai ai le tātou porkalame. Ia on tātou tau mawai ai lea ma le nganga whaadoro lea. Ia, whawhtetene lava suafuaina, ia, vane fo I tafutap for whaatonu pokalame. Vai ane lava le whaafongafonga maua le paia, ma le mamalu siu tātou tunu pere o Samoa. Ke lava o lo mawhai o na maua mai ai le nei whaatatanoanga. Ia, ono leo tātou iai fo I le si ui o le tātou pokalame, e mai ate au nei, e mamoli atu le ngana whaaftaitere lava. Haftai lo fionga le whaatonu pokalame, ia ma le sifufonga o le tai au fōu, o whai una maua sa manoa e mōre tai mua. Ia wā se whaatatanoanga o lona tāua na, ia e au lava o na manino fōi ma malama, ia le whaafonga mai, e siu tātua tunu, e mise lava, I lo tupa ia, mo lo tupa malu, o lo afe ane, le ngase o nei a inga ia o tūtalo sanga, o tatalo, wha manuyanga, ia to ai mo lo tupa lofa tūla I lewa whaalia. E lo manatu e le fole muleina, e le ngalo fo ia fia si ona bao, tūlanga o le tātou mawhtanga, ia mesei o le lofa mo le angani lei. Aftai tele le pokalame mo le whaatonu, mo le avanoa ua whaavanoa ina mai mo nei. Ia, tele lava le fitatanoa mo tātou e mewa umilunga le pokalame. Ia e whaiaso le li. O te tonu, ia o le ala leone, lea o le a o whaongaina. Ia e longo puia li e tui lava, no tupa ia, ma loo tu mamalu. I le taurumanga foi o le nei mata upu. Ia lenga leo o seu tapua I seu tātou tunu. E le ngate mata upu nei, ai ma ua mata mai tai leo. Ia o le isi mata upu sili atu foi o na te leo o fofo mai. Ia le asa ma whaatino ina susuenga pe ona ma ua afia I mata mai tai leo. Ia e tatunu. Ia o le isi mata upu o te tatunu leo tue mamau. Ia e o tū whaafonga lo fo ia I se tūlanga wa tata mai ai ni tau. Ele te tono no tue mamau ia e whaafonga fo I se o tātou tunu I se taralata mai o tāpenanga fo I o leo ua mata o na tau maua ia o leo tāpena ia o senga fo I o lo ia mai lato o lo of sosoani le tāu pune o lo of sosoani I le ainga ia me se fo I o matua o le sunga ia tu au. Ia ai me tia Samoa ma lau whaafonga ia anga leila tua. Ia lau whaafonga ni aso, ia me se fo I lau tapo inga, o moli atu, le soifua, ia me se fo I o se lau le lei I le sapati o le tua mua tai au,
astona nei Samoa nei tātou whale fōi mo te leia pui o whatawhaitaulanga ia tātou tapua i ma whaafoi ni inga i le tua. La fōi se ngana wala avale ia o se upu fōi o le tauta mali i lau whaafonga mai ni tūla le aso. Ia e Suasua tu mai maru i puenga ia whabangalo se leo lao so auna o le tauta mali. A le nganga ia tau whaia tu lava ina ia whamanino ia mfa pula nisi o vaenga tau ia wa manino al matara vai ia to ko tai ia fa Manuia tele lava le tua ila fa fonga mai Samoa ele ngate Samoa nei e mese lava ia tunu mau ia ile anga le le tua ia martia ro to soifua mo tatu ola ia na ao le ia mai tuturi loa ina peita to e fa Manuia ro tatu te siro le langi ma o soifua le i lau fionga whaatonu o tātou pukalame, e masifoi o lau Tofa, Suefuina, Rose i mena fua, ia maua la o lua whaatou whala inga, ia maua la o lua launga, masifoi Tofa whale tua, ia ua lava le tau tua vae, le tau tua le mamalu la tunu o sine o tāua. Ina ia moni atu i maota malawa, ia vaenga lava o lo tupu i sosa vaenga, sosa i tua ke lo. Ina ia no famara malama i seu tātou atu. No, ia pe siau to e whalatarata su lea i le tūla le aso, maua so mātou malosi, a wale whenga i fwoi mga singase a malolo o tāpena tu iai, ia le au tātou whilauna i lava, i le isi a tātou pokalame mua, ia whamanuia tere le atua, so i fwoi mo i manuia. Tai. So i fua. Le whaafonga mai lau Fetalaiga lio, o loo whaapea mai le sunga ia tau whao manu. O loo mamori te le atu o lo whaanga o siona tua ātina mo lau sunga ile au Suasani po lau Fetalaiga lio. Ia mai ma lo whaanga o tau whao manu. Ia mo oe ma wha moe na ia Manuia. Ai ua whaaftai malele lau fionga ile malu le malo, tena ne whaol sa unuanga lau sunga lau af Suasani, ua mali e o foi le whaafonga anga atua tui la epa ma le nia ua unanga le Fetalaiga maula vea, Fetalaiga foi whainta foi lau Tofa i le lio li tū, ia polo lio, tu sai foi o le nei aso ma tauru manga umol tātou sit whainga, e le titi le nganga whaaftai, ina ua taulia muuma vea i whainga mea i le ni au unanga vai, ua apea i lo fina ngalo, ia ina ia o tātou fisil whaima whaise tala, ia ua le tāpua inga lo tātou tunu umata li tali mai, ia po le ase tūlanga o ia ile amataina o sa ili ilinga o le ame o tono o ngase o malo o lo whiangai malau sunga le malo, ia teina ne fo le tamaita i o lo lua vava alua e tu sai o le wha moe. Ia lea la ua manino i urungalu tau al manga uma, ia e tu sai o na e Fetalaima e saunua ia ile ne yaso i mole toele nganga whaftai. Ia o le tatalo a tu ila epa whapena male nei au nanga, ma o mātou whanaunga. Pe a whaafonga ina e le atua sa mātou tatalo. Ia ina ia tō manu ma lilingi atu lona nganga whaamawhanawhana. Ia e tu sai o le whianga ia i o lausunga le malo, teina ne whao le tamaita i o lo lua vava adua. Ia ma le saha i linga o le ami o tonu i mata upo lo fina wina ai, ia le ami o tonu o le atua i le au nanga. Ia i leanga le lei o le atua, e maua ai pea le whaatua maua lunga i lo fina ngalo. Ia ina ia maua ai pea le lo tatele, e whianga ia i matulanga e peo na ia le wha moe. Ai o tūlanga uma awa ia, le savaringa mo o leisi i taimi o le lumanai awa ia, le wha msinonga, ia o le talo masani lava. Ia maupu a to ino lo tātou tunu sanga iane ai o le taima ia wha o Sofia moe ngā ruanga, e tusa moe. Ia te tala e le atua lau se i tulou lava la vea o pa ia o mamalu. Ai,
sa whaoti atu ana wha manuianga e ala I upu, ina ia whaangangana ina ai, ia lau fionga I le malo, ia wala fo I le wala awina e tani ni fesili, ia o le atu ina atu pe a tu langa wha pena vaenga uma, o le a matu tapu atu, tu I atu na mune papanga matatalo, ina ia tō manuia o le atua, ia maua I pere ma whanwhana uai le lopo le umi o le kouka alonga ma le wori ia kouka alongei, ia ai o le wa e wha matafi le tātou mawhtanga le ni aso o se naunga fo le nai pipi ia le tau au, wha moe, anga le leo le atua sa ato na manuia, tino ma le mawhau, ia e siri le nganga uan wala uina, ia mo le lango I le pule la uan ngā rue ngā le atua, nane fo o le malosi, ia ma oa wha le anga nuu, a wā whaiva o tau tua ina ai ainga, e ka le sia e te nane fo o le tu malo, ma le malo, ia I ni whaiva o le a wala uina ma whirwhiri ai o e le atua I le lumanai. Ia e mo le nei aso, ia anga le leile atua I toi teimi o toe, e te nane fo o le mātou tau tua wha awau a wā Samoa, ia e tātou whairoa I pea, ia I lunga o pea o le ea, pea a tofa ina e le atua, I se teimi e te lua tau pureina, ma le whionga I le usoalia le mana. Tua e mo le nei teimi a lofa tele atu, I lau whionga, ia a whaasoi fōia mai e Manuia le Afiafi. Ia, se fōia. Lua se furu marfitu minute te ai nei li tūlai whā. Ia ua longo maua e lau tō whaafonga anga Samoa, ia tūlanga uma o le Fetalaiga ma le Fetalaiga ma le sunga le malo, sunga le o Suasua le Fetalaiga ia la vea, ia le Tofa fo ia lio, whaatau malama au amba. Ia, atonu ua manino fo I urungalu, ia ma ua tali fo ni fesili sa I utou finangalo, ia tu sai o le Fetalaiga ma le sunga I le malo, wha malu lua tu lava, atonu o utou sila fia fo I vaenga ia, e le ngata o le Fetalaiga ma le fo I tamali I o lo tātua tunu, ia a o nisi a mau Fetalaiga, ua manino ai vaenga ia, Once e o ai lo le whaamisinonga ma tala noaina mai iloina e le whaamisinonga se mataupu. E le mawhai ona toi o I se malo se fisiringia ma tala noaina ai. Malulua tua ia I lau tou nau sa ili mai po ani tūlanga wā. Ia le anau tō whaafonga wā sau noa iai mawhitalai iai la vea. Ia I tau o manga o lo e pei ona iai le wala uina I le aso mua. Ia ma le aso ua tolo iai, ia e toi tau au fia ai lo lantou I loilonga. Ia, ai o le anganga whaaftai, ia e tu sai o lau tau lango, e ala I o tō whinangalo whaalia, whaamanuianga, ia ma whaamawhanawhananga, ia I le sunga ia na vea, ia por Fetalaiga ia lio, ia a o tō whaafonga mai iai nei teimi umamai atu. Ai, toi tasil tātou malo o lo tutoe, ia toi o le paanga masani le tātou por kalame sa A Le Fai'oa le sunga ia Lei'ataualetaua le taua Nielsen Petersen, ia na le o na nafi, ia ono tōtuangia le maalofia. Ai o le atatu le peselea, ia se I mapuane ia iau tau loto, ia oi whaafiafia I ngai ringai kaimi, ia ono toi whaawawai leo le tātou maftanga, marengang whaalolo. Simari Solama
i oe i le ala tele. Nofo solo i le au ala tele masi au fonga watau malete. Oma foi a sole fa a fete talane o le tamama meleke. Oma na faya tu wate ma tele te ulava ya tu sameme. Tia ina e solo sola no fo isa tapuara. Le se ma afa alata ile fai toto au le angasana. Savani sono ideala Eo se tene mai le taulanga Ae te leilo ina lava E mama menu malo ana lavanga Tosola umau teine I meleke Tia I oe I le ala tele Nofo solo I le au ala tele Masi au fonga watau malete Oma foi a sole fa fete talane o le tamama meleke. Oma na foi a tu te ma tele te ulava ya tu sameme. Imalie tangifa susoa tutua pa ai setau tai wano no me fe ai mua o. Imalie tangifa susoa tutua pa ai setau tai wano no me fe ai mua o. Busy over the ocean and over the sea. Here I come, I wanna have some fun, Nui. Skibbity, oh boy. We, Midigi, Iko, Kiko, Midigi, Iko, Kiko, to the front, to the back, to the front, to the back, to the left, to the right, Midigi, Iko, Kiko. Io mangisi mereng fai o de pesede pe fai umira. Toe 2 minute. Tale oni tulai lima. Pe ona fonga inatu o leisia tatu malolo so nei. Ia o le tatu paanga masani lava. Ia stofita tasi. Ia ai lei mawhai ona maus whairo inga ma Lei'atauana nafi. Ia ona toto ngia foi fale ainga na pisi ai le unanga. Ia na le whatonu ina isi tātou porkalame le aso na nafi. Ia le laua fuafua mo le so. Ia le umai atu le sia tātou malo. Ia e toi o tātou paanga masani. Ia e whai iai le tātou maftanga foi le ni aso. Ai onisi au mata upo e te tauao na o tātou pai foi iai. Tonu o loo I lunga pea langona whaao Sofia o lo tātua tunuu. So se Samoa la vai panoa ese o le lalulangi o loo Afio ma papa awai so se Samoa lava. A tonu le o mawhai lava o na aluifo I lalo o na langona whaangai e tia. Ia a se langona fia mimita langona vapena ina ua ae mane malo le tau mawhainga a le alo Samoa le ta maita ia heilani beola group le asa ia tau aveina le ingoa o lo tātua tunuu I whaalanga maia o le sa I linga o sta maita I la lelei I le fo I tau wanga ta maita I la lelei o le larolangi. Le sa whaingoina o le Miss Klopo. Tonu la o lo o tete pe lunga le nila o le o langona me langona mita, fia. E tate whai tau atu I comments a nisi
Wa le nganga lea i se manatu fo i le whapea whai se savali i le taulanga pe a fo i Manuia atu le tamaitai o le atunu ua whapaleina i le tūlanga. Ia o le first runner up i le ngangana o ia tauvanga ia a tātou whaatūlanga i tūlanga i Masani. O le tūlua si a tātou tamaitai tauwa. Wa momolia i ele misa mo Klopol ia hei lani. Ia lo tātou atunu i tauvanga le lalolangi i le tūlanga lua. E ui aina e leo le temi mua le ua kūlua i Samoa i se kauvanga. Ai e pe o le temi mua le o se tausala Samoa o se alo tamaitai o lo tātou o tunu i le tauvanga le o le Miss Klopol. Ia o le ai Susuga kua la ka Facebook e oe e sa ili mo ta faita tala ini tala fo i fe so ni mai e tau tūli e tuaini nai manatu fo ini issue o lo o lauarunga i le nei vai aso. E le o misi e ia se ata fo i o le tamaitai o heilani a o whianga i ma le whamoe pe o na ua mamai atu nei. O ka whiua e kau kilo aku pe iaini manatu fo i lea whaaleonga lua. O tele i maua. A leo te maua ia lives clips fo ia nisi o mawhine. E pe ia ngai la i le tūlanga lea o ni manatu e whaitio. Nisi o lea tuno o lo whaitio. Ia ae la vila vea mai e male newspaper fo i lea ua whaingone e tangata o le opasapa. Iyo e. Lea sa o le ingoa masani o le opasapa. Ia le ua whaingoe tangata i neia so o le opasapa. E ta tele i mauala ia i se tūlanga whapena. Ia e whapea mai la manisi o manatu tangata o lo tuane i lunga o lātou whinangalo ma ni a lātou articles o lo post mai. E whapea o lo i eise a li. E to tasi a se tamaloa, se tūpāo a li. O lo i aini nai manatu negatives ma manatu whapea i tūlanga fo i tamaitai ua taualoa ai lo tātou o tunu ui le fo i tauanga. Ia. E maari e se anota. Langa o tama ai atu le nei teimi la ngona la ia pe ona o tau tarangia la matanga. La ia se le o i se la ngona whapea. O le mimita. Ia. O le tūle na e whaari mai le ngona whawhatai. Ia a mawhawhaula ma toi tō ma natu le amatanga o le tapenanga mai o le whaamoe lea na la nga i el company telefoni fo leo de Vodafone. Ia, sa te lea ia manatu fo o tangata e le lango ina le whaamoe lea na tapena e le Vodafone. Ia, tiri ai la ua toa tele masanga wha toa tele ina pea e ala langa ia i le tūlanga lea ina ua mai le whai unga ale min startal wai o lo whea ngai ma le matanga luenga o tangata mai moa i lo tātou tunu. Le whionga ia te suru si uewa po se oi fo i le whai u pālangi o le kamalo. Siusta. E lea ia se isi tamaita i tau a vea le ingoa o le Miss Samoa. Se vanga nā le Miss Samoa le whai ai lau ele o Samoa le tauvanga. I lalo le pūlenga le matanga luenga o tangata mai moa i lo tātou o tunu. E ui no o lo whaafueina e se tasi fo o company telefoni. Nā fo company telefoni na. Click to sales. Ia, e pei la ona iai lani manatu whaapea o le a whai i tauvanga company telefoni. Le Vodafone, ma click to sales.
Ia whaatasi ai la ma le whaaiunga o le Tofa, le fionga le minsta, ma le matanga ruenga. E la tau te le talia ai le talo sanga a le Vodafone ina ia ta pena fo se la tau vanga e a wala se Miss Samoa ina ia tau vai le tau vanga le na whai Cambodia. Le Miss Global. O ina e pe no ta matawina atuai. E le aia se fina ngalo fo ile na whaasala ese e lango uma i le fina ngalo le fionga le minsta. Ia na te ia le pe ua whaale ilonga atu. Ai ina ua mai ala le feelinga fo ia le tamai tai pale mia le ana toi reshuffle ia le tofinga o minsta o le kapeneta. Ia ma ua me ia tuai loa la ia le vainga o le matanga luenga o tangata ta whao i le tātua tunu, le official tourist. I lalo le vainga a le tamaitai pale mia. E peo ina na maua ia le anganga wha Manuia. Pese wha Manuia nga le tamaitai pale mia na mai. Ina ua ta pena ia mawala awina e le Vodafone. Ia le former Miss Samoa. Tamaitai o heilani pe o la kurupu. E tau avea la ia le tūlanga lea. O ina la e peo ina na toe molo awa nea i lalo le mae ao fina ngalo tangata o le atunu i lungo le Facebook. E wha ai loa mai alo lantu le lango ina o le wha moe o le Vodafone. Ina ua malele le tamaitai pale mia. Ma avela na wha manuianga. I le tau mawhai o le whaiano le atunu. O le ala le tūlanga le o i le te mile nei. Ia. E ila le si vaenga o te tau mawhai wha emo le titi atua awa le sila fia fo o le tātua tunu. O le vaenga mua e fau ia Samoa le melea. Fau ia Samoa le melea. O le tutupu o ni tau vanga e pipi i whaatasi le taimi. Le ua sfur mal fitu minuti o na tāle o le tūlai 5. Ia ai ona o le ua whaatasi mai ma mafuta mai le tātou o masani. Ia le sunga ia Lei'ataua. Ia ai tātou te toi o ai le mata upura. Tātou toi o ai le mata upura e whaai uiai. Ia pe a mai ai whelo inga fwoi mal sunga Lei'ataua le tātou o masani. Ia e pe ona mafuta mai le nei taimi. Ia ai usi mai lau whaafanga Samoa. Ia o watu Auckland i le whareo. Ia o lo mafuta mai ai le tātou o. E whatalo whatuai le ngang whaanalo. I le sumai mo le tana mai o au. I le tātou porkalama masani lo sunga Lei'ataua. Ma lor soi fua Manuia. A lor le pale fo i whi au le nei vai asa ua whano atu. Ia tu sai fo i o lo fi tai tunga. Ia ai whaafitai o le nei ua tātou whaila i langa le leo le tua. Ia tālo whalawa. Ma lor soi fua Manuia. Talofa so foina pe fort fatonu o tato o kalama nei Afiafi fa fonga mau ma tapo nga mau o tato o tunu I po fela vo mo mai ta e vai vanga fo ka fore o nei Afiafi ia fa fele aku le so fo mo ma langi malo so foina Ia tātou tau whai wha malo lava Lei'ataua. Te manatu o le naua aso to na ia loa tunu. O le ua aso whaleile matou. Ia ai tate le I oloa. Ia ai momuan wha malulua tu Lei'ataua. Tu sai fo o suinga o le tātou tanga. Ia mai le aso na nafi I le so. Ia ona o tuatua ngia e pe ona salo ua wheilo I atu ia sunga I atu le epa. Ia e tu so ia tūlanga. Ia ai whaafitai le alofa o le atua. Ia o le nei uto e maua ia le nei lau. Ia au ane whaaua wina fo I o tātou malawina. Na se tūlanga o le tau ia autou. o lo ngaso so le pele kaungi o kilani ne mas fonga ia so fo le vela
ia a me se feo inga wa aso pe asko ngai ia o inga aso e ku mai ia fufuanga fo ia ku e me se levo kilangi pai poi ponga o maliu o fa akaunga ma keki ia o fa akaunga ainga o malolonga ka faonga ia pe la songe e kele ia nga fo sa mau soka inga sa ka vale mo fa longa ku lua fa ka fo male sunga ia li ia tio mo nga bango inga soka ia kia fia fo fa longa ku ilanga sa ngo mai ia o kilangi la ko ia mo kwa lelela vo me oma fa mo lo fa penga fo ia Amerika ka ko ia fa mganga mele ko ka ko mo wan ka le ia lo ka we fa polingai ka ko ia ko singa karia ku ngai ngai mo ka ko fo le o mo ka ko wa ia ko wa vai fe ko ka fo le e fe lo la vai pra mo e mo wa kwa ka mo fu ngolo ia fa penga fo Samoa. Ia, malo, whaafatai o nai mautala le leia tūlanga o iai o tau, i nei teimi o tau mawhanawhana, whianga i ma o tau i nai New Zealand. Wha malu ai ma tau le nei vai aso. O no lo whianga i ma tau malu rū, ia, o winga ai o se atunu ai o iai tau malu rū e pe on silofia fo i le ataua. Ia, pe ona malia i le saunoanga. Ia, o me alo fa umane atua. O ale soifua Manuia ma le to mali o langona. Ia o lana whanau le soifuanga nei. Salo ai longana le leisa o malo longa i tapo inga le tato miss. Klopo. Po le aso. O kwa le anga marka le ao ngo alu le po. O ia kam foi makamaka ka po ile. Ia. Ele alo ko foi ka mai ka ia wai Samoa malanga foi ka po inga. Ile ka wanga Miss Cropole sa fai. Ia o famu inga. Ko ke le foi inga ki vai ko o inga fai ki o. Ia la fai ki o ele se me foi ngofi. Fikus fulu ko ngu pe o vai ki aku e ka wa. Ia pa o vai filinga fo le lo se fulu pa o mai filinga su ko. Pa o mai le ia wa ki le anga. Nga bakanga o fia ngo ba ku laura be le lima. Ia se ola pa inga ia faminga foi lang kam foi inga le rana up. Ia ole la nganga salo ka ko umala be se si ele makamaka ia foi ka banga sa fai ia marka po inga foi inga karsia ia maro ka ko ken ia kulanga le oye. Ia ole se nga o le maro la. Ia pe foi foi se be ko mai le. Ia ka mai kai fo fa palinga le il Miss Club. Ia o kura me la ia ka ko ken e foi ka wa ngisio. O kiuki o le fai ka mai kai ka wa ia ai fa mo ka ko la ko ia ke le fai kio ia fa mo le ele se me fai ngo fie ai mai se ele fai ngo fie si ka mai kai o luma ngai o ko au sia ia ko nga kulanga fa penge le wa la ka ko ka wa ke le ele Miss World Miss Universe Miss Earth you know o pe fa ka wa ke le lunga ko ka wa le ia onga pikokulole ka wanga le ele se me fa ngofia le pa ku fa kulanga ngala langi mo ka wanga fa penge mo e te pale mai le ataua o le pe tau amata tu ai la utala no no mai fo le felo inga malio a wai mo ni la usau nuanga ai pe o mata wa tu wingo lo tatu tu una tu tupu tau amatanga mai al sauninga le Vodafone ave sanga skako kingi sa tele a faitionga ai pe o mata wa tu ai ona foul tatu tu le mea ai amanatu ai inisia tu te tele o le lalulangi ia e ongo le leia kauvanga kausala la le leio le lalulangi pe ona e ta ua ista tauwanga o le world o le universe ia o le sitauwanga o le grand international o le globe o le global ia ngal global le wo ia tatou ai o tauwanga uma ia e fai uma ke mile o fai uma tausanga la fai ui ul kausanga ai o atunu ia o asia ia fai kauwanga le e ko fuar kauwanga mala ko kenga ave ia ele ai a tatou fa longoina o ia ni vevesi po ni faitionga fa sa o le vele ngole ku e ai mai e nga o ai
ai pe o le tūlanga le e fau le tātua tunu ule mele se mai e so fina ngalo le ato e fou le ngaka le fou e le io kako manga kuri kele o kauwanga ia kera ka kope a kawa o le Miss Pacific ia pese o se me kele nga o ausia kako kenge ma kako foi Samoa ke usaro penga ise kai minga o foi kako kenge le kauwanga lunga ko ele son kulanga a nga manga ia langa awai ai pe paulo o kauwanga o leo ausia kako le kulanga mo lunga le ia mo sa fofa nga Samoa kele kusa o le faile el kauwanga le ala kele yang ngisi o me whainga o ia Samoa o le maro o le rana aportinga le ia mesele tourism ia ma le kafa o ko kaka foi Samoa wa langa le ufa usaro kelo kaka la langi foka fa longo le ile ngole o Samoa u yang fa longa Samoa pe le foka maka o kukula ko la ko mafofau le Samoa ma le a meswe kako la esa la inga king e ke le la fa ilo le nga fa le mo fainga ele foi con kupea ia ko nga me ia fa pengi a se agora pa ka wa foi o le sponsoring foi le Vodafone ia a mas foi le família nga ka ko malo ia o se me le kelele mo Samoa ia mo ia foi ia mas ka ko yo e fia vai me foi inga mo le vai io anga ku ro foi pe ku fa pe ku lima o ke foi nga fa ilo nga makakia ya o ko la rana o ia wa o fai la si maurunga ke lo le kulanga wa usi mo ile le ia atonu o manatu a lo tātua tunu ia pea ona yele manatu le na ona faunga i o kako kanga le mea ai moni e saunuanga Lei'ataua o se tūlanga mawa e wo i el tom whainga le fo i alo lo tātua tunu e whaalau i loa lo tātua tunu i fo i tauwanga tele miso le lalolangi ia wai o le mele sa lilo i tangata o lo tātua tunu ia lea la ua pale mai kako kenge i le fo i tūlanga maua lunga ia tono le foto a manino le latu vaile le fo i vaenga sa whane nefu ia le latu sila momua ia ai pe ia ona mali ai lau saunuanga i tūlanga o tauwanga te tele le lolalang. Ia le e whaikau waku i le mālo le Miss World i le tausanga ne tasi le miliona tā la. Le tino i tupea ai ese i whaamanuianga i isi prizes ese na maua le tamaitai na manu mālo. O le tauwanga o lo so atu ai o le Miss Universe. Lima se lau mon tupu afe tā la US. Ia, e pe e maua lalo ale tauwanga le na ngai i kākou. Le maua mai le tino i tupe le tamaitai a Puerto Rico le nai mālo e luas fulu afe US. Ia, masalo la o se vaenga pe i lalo i fupol sfulu lima pe ai o le tupe a se tatu tausala le. A se vaenga taua, ta tia ia vaenga o whaamanuianga o se tauia i la tau na ngapatia. Ia, ai o se va ai fo i anga i se Manuia lau tele o le atunuu. Ia wao le a na ngā solok ngila ka fia va ai po fel me ngā dua koe kenye le misi longa se mumu mal se sama i kemi uma e anga i anga i lungo le stage. O le fa pe mai si tangata. Si o le mani o ka kangakari le ako. Anga malo e kumu fo ia mga alo au kilangi. Ai me sa auto tangata o tātou tunu ia auto. Fa mai anga malo hei lani e kumu fo ia awala au kilangi i whaalele ngā fu'a ar kako aku. O lea sau whafongati e whamakalanga ar kako aku. O le lava ia masalo ang whapelok ni ngusila e le whenga senga ka. Ia langa le kau make ia le sketch o fo i malanga itinerary o me whaeroa iei. A le fok whaalonga kaua e kaua se parade po solo fo le whaaloalo mo ia. Ia ai o ngā o mo kuwei anga fufonga fo i o la baa ma ngā whemaranga inga. Ia kongo ala whenga renga na koi fufonga ia. Ang se me whapele pasting ele kenge. Ia, o le wanga solo fo ia
ia whainga o kilangi ma lako kalimalo. E mo ia. Ia. Ia ka mo e whai Samoa se me whapenga ia kako au ma koe le se lako foi whamungianga ma se lako kalifaloaro koe foi ako o ilang. E talo sia ia. Ai masalo po o ani fo ini fuanga al tato tunu o na e tu o le larolangi o lo tau Afiafi ai. Ia tono la mo mai fo ini sili poti matango fie e lausunga fo i se isia tato por kalame o lumanai. Ai a mai po la se vaengo o e mafofo ina ile ni te me e kake amaka e ngi vai aso. E uila wa nga umunga rua whakalungoinga ia lio. Ai e vanga kaua sa o mai kauinga e maer kako ilo le kiki ai. Onga ole whamsingonga nge lesa kuri makai pea e kako. Pe makai ongo kala ka upule ai ku au. Ole la kau maua ku i whai ungo lo pokalama. E ongo a fia kulanga e pe whapea la ia poko nge ia le wakaua ia pe ole kake ilo iloma ia meo lo kupu mai. Ia leo lo whakalinge e whamsingonga i desi kula inga le la kula i mai pola meo ia. Ai e ongo kala le mka upule ongo leke mai ka oku le samanga li o ngei. Olo yeisi mka opu ki kele lo muni mai. Pero mka opu mua o le wha fo i mai o. O la ngā luenga, ia mas foi whamungianga mo kongi o lo wisi kaiminge. Ia a oku aku o lo e ngisi vanga ki kele ngo o lang susuenga mal mafuanga ngā laing whamalolonga ia. Lau mai kau o le mkwa ko ala vo lio. A ko malanga whinganga ngalo. E reise me senga ia whaia. Mai o ngā le kau sa wese mga kufonge i kukurilo ingo la mio kongu ma le sa o mka upulea. Ai o le mesi inka o e kia ua so wai so kanga o mka upulea o le kuri o lio. Maka ila o leo. Ia ma so kanga kula lea i le mea ngā lenga kuri o le susu e ingo o mka upulea ia i ku au. E pea fungsa ngori o e se a le interpretation po le whaali unga kula fongo e komisinga ma le mka ngaru. E se foi langa ia whaali unga. Ia pe mka upkaua ngā le kau mai kaua kuli. I sawa ngā lio. E kau ke abe etu lango. Ia ma se foi o lo whaongangi lo ia kui fafu. E mo susuangi me whapenga. Ia o kaua ngā ia kako umalawa. Sa o ke mai kaua ku e ilo ia Samoa ngā e kokoro. Ia malilo ia ne sa feso ka inga ku ngele e video link. Ia ole o kaua ngā o kako mai kaua ku. Kai lea se senga ngā mai kaua ku le fongo le pan menge lea. Oro kalia nge pol ba aso por luva aso la fail fongo mo al palmen. Ya. Le fongi ya ba ya ka ko manga ku fonga ile. Ile me makangare ko ke ba ya ku ko al palmen yo sa fa imo yo ka so kula fongo mo ka lo kele el pisa mo kele e kala. No. E me si ole kele ngi me le kala fe ngai i se kula ngos ka fa puli. O ngo fo mo ko al palmen. Ya le fo la ko ke ngo fo ka ko fa kala. Po le ase finga ngalo fo el fon whakalai. Ia, masir ka pengeka ma whamsingonga. Ile ku whau o la oia ko rua. E whakinga maka fo el vaaya la kungu. I ka ia o me whapenge. Se pisa lo singa mai penge kusila. Po Amerika, po Australia. E ilo singa mea singa ila lai kiki pe whamaangia pe ni whamaangia. E vapenga ngā yuite. Penga malo. Inga ia oange upu ia ma maka ngā inga ia le. E fongo mamano al palmengi. Ia la mele I kako Samoa. Ia lenga aka mai aku la e poi malanga makaululi. E pe ia kupu ia limong. Ia ala makau kia o mea ka ua la sofa. Ole silanga ranga le e kau kikirikira mamau ki ei. Po le a se whainga kau ke leo iloa. Ele whonga whakalai. Ma le whainga malo. I ko rua lea. Wa kaunga whaise se kurama mau ku. E makua abe ese ai whakaki ese. Se makua whaingi I susuenga au ili. A whais whamsingonga kala whengai. Ai li koe whafo ia mai kongo le palme. Kau ke leo karango o sori kura whonga. A kau ke karango le whamainga o mea ia pisa I kangaka. Se iwa ngā o mama. Ma avese inga mala, avese inga mka upu mau kingo.
Ia koe mele kong, koe kongi pe fa maungi. Ar ke mingem kwa le kalfenga I lava so foinga mal fa fonga la ku ka ko baya. Penka kalanga yo sa fa mai kongo. I kongo le palming. Ia okay lo po fe ola ke mi ko sel ma maro le palming. Ka ke lo po la me le ke mi ko sel ma maro le fong fa la ma fa yu. Mal ke ka ingol palming. Ia ka ke lo fo. O le ale maro le fa singonga pa fa I. Ele a manga yanga ia kulanga me ka ke ba ia ku ia. O le fa singonga la ku ele venga se. Langa e ko kele famsingo ko fa kam siang kama me famsingo yo ku fa kasi le maro sia ku famsingo ale ku e famsingo ga ia fa nge nga ko kasi ko ro ko se fuka ka fa yo e pese yo ngai manga ku nga le ka wa nga ya ku yeso so lo ngor ke mi ngai ya a ko fo yeso fa so po ngi se me fa nga ka ti tiro pe ye yo ma e ke lo va ya ku ko ngul ka ko ba le nga me su ye le ba le nga mo le pe e le nga le wa fu so boy ya o Afiafi kafkaya ya Australia la ko la fonga Australia ai ma sa ko le mo muri ke po kala ma ke so foinga ma ko le ya kafkaya ko la fonga ya aku faka ko la fonga ya ai o pa ye le su milion ku pe walu ya Samoa ya ma o le nga kafkaya wa le sfenga maro lo ke le ma ya ka ngu ko o la ko pe fonga ngusila la ko ya la ilo le angusila le contribution ma sao ka Samoa nge ye fa ngo fie fo nga fa fuanga ma lo fo se ka ku fa penga fo I Amerika la ko ya e nga kai fa nga ma lo mo kai inga ma la ko fo inga I me lo fo me fa penga a ma nga ia fo le a ma nga ia fo ko ngi la fo la ko ya is ka ko ba me ale fa ya ku fa kasi o ke le ku lo se sia me Mano whaftai tu sai o maenga fo I pe ona a whea lau saunoanga. Ai e mo le leia lau whaasoa ma lau whinangalo tu sai o maenga o lo o tāpena pena iai te lainga fo I alio I le whaamsinonga o lo tau amata nei. A wae o le nāua e māua le lei mai I lau whaafonga Lei'ataua tūlanga umana saunoa I le sunga le malo o tūlanga ana o lo ave iai pi wha tūlanga wha pena vaenga o le whaamsinonga le ua mai ona wala au ia maua tupoina fo I lai le whionga le whaamsino le aso e toe wala au ina ai ia ai pe o le mātau watu I saunoanga al Fetalaiga ia lio ia le tonu ana e saunoa I Lei'ataua pe e alualua ia kaulmanga fo le whaamsinonga tu sai o le whaamaloloina o la tiute mo la tofinga whaaleo ma si leo lea ta ai lua la te whatasi. Ia ona whaai ulole I tūlanga ia wae o mea uma ia o le mafuai o nga whaamsinonga lea o nga o le private investigation fo lea nga lua inga e lio ma leisi tamai ta I leo. O te wha mo I lo whinangalo Lei'ataua. O le fesili foi live ceiling ni ai I lo ma fau. Ai po feo I le tūla fono foi lea le tātou palemene. I le tangata ua wha maonia lana sol tūla fono. Po le mea o ko meki le wha malo lo le fonga Fetalai ma le palemene o se fai pule ua iai tūlanga ia. Ia penga o le vaenga le wha pia mai le mwhai on toi tau vā I se whainga pālota e anga I mo se sai lingo se sui whai pule se tu malo. A wā a wha pia o anga ia le ia whatau tainga fo il tātou palemene I kūlanga wha kem karasi. O le sila le vaenga wha kem karasi. E a fia lo se sui whai pule I se sori ngā tūla fono ma ua wha mao nia e le wha msinonga. E wha maloloa iam wha muka I ngalanga ua nganganga kai. Ia le ai umina wha ta milo ia kūlanga ia le ko lua ia o wha maungia wha msinonga. Ai ua e mata lua e le ngaka o wha msinonga o le palemenge. Ia wale o le fo I po le ane me o wha umi e ona le
ona le whaafafonga le tunu o le unga o le apilinga le whonga Fetalaiga o le unga le whaamsinonga le na toi whaafo ia kofi whaipule ala wari ia kongo le o le paremengi o e tau whaafonga e po o wheo o le ikulalangi wo ia le apili ngari o le pilinga pe ala apili ai te masalo lakal kaimi e koe pa uma ilano le pilinga wa ngala apili kaimi ngai ia o nga o ka komo le se kala sa o wa o le lava e finga wai e fesili le fo kala i o famsingo ia ko sa fo ile male o wala kula fo ale foi ku e ia kula fo al palmenga e le ia e famsingo o ke longa kula fo ka fa ngar kaimi ngai ka tia fa afia mo ia kula pa le pi alwe pi mfanya ngolo ia la me ko inka ko ia le ba kun ka ko ia mai fa fo se ro se fu e finga winga ka ku fa o fo ngot pa me nge ya ku lo ia mai fa fo ko e vai mo ka pu le ma sa o nge me ya le la vela nga e pe fo lingo mo le fa mo fesili e o ke longa ya ku la fo ngot pa me nge ya ku sa lo ko la ko ma fa nga e ya inga le e fo nge fa msigo ya ku la fo ka ma sa lo ya le lo nga e ka fa nga ku la fo nga mo ke mi a veces ko lo le fa nga ku la fo a veces ko lo le Ola ia le finga mo po fe me o finga mo ia. Ia mo ko foi a foi finga mo ngi. Ia e foi ka komaro ko ia a si kula ko ro le o e o ko sa idingi la lo ia foi finga o ka pa fa la finga ngalo le. Ai ke o ka fa me sa o mara mi ko. O ko fa pa pe. O me le ku sa o ba le o sa mo po ko ro le. O mo ko ngi si fi foi ngai. So se me manga fai o a kala e fai pelo PCC pe ka faleanga pe e fai lava o le mea silinga ke le lava e la ilunga o le pelo le sa fe ave ngai lunga ka penga fai langi fa mai wo maunga o mo la ko kalongo mar ko singa wa la ku ia fa ko fa ba ele e fa ngai e ka wa ku fa ba ngai fo le lo ba ele o ka se pelo ku sa ke mai langi sa ko iva le kauso a ke longa le langi sako sulu lima le ngo e pelo le ale lava e feo ya pe le silo ku karkadia pe foi pise mea ngoa le la mele nga fai ale sa fai le pare menge mar ka pengeka mar fam singo o mera le ke o foi o ke kwa yo foi le pe a fai ngere fongo le male masinga nge mar masinga le ale se me fai il ko ruole ya o ke le lola po fe o feo ele mamalo le pale mingi ma le mamalo le whainga malo. Tūlanga tōnu ale nā Lei'ataua. E pe kilo ku se tūlanga e whasiringi ai la ngono tangata. Po o le ase koe karikongu inga o ngi kula fongo mai kongo le pale mingi. Pe a le whaia se unga mautū i le tō lua lea. Leanga e le kauonga o ngā wha mafa le lapta inga o tangata lau tele ina ia awane i soria tula fono. Ai pe e whale ango i ka mau kofi ma le au mau lungo o malo ai e o i tūlanga ia. O le winga la o lau tala ma so u vai inga. E au ina le toi e au ina le toi lango ina e umangaku sei unga le paremengi. E pe ua kale kongu ia onga o le whai o le amia kongu a whai o iese tula fono ale palemene tūlanga whapea e mone e lau saunanga o lo ia tula fono tū mau ale palemene ia le kaunga ia mai le whamsingonga ai se ala o le whakingo ai a umala fongo ia e peona e saunoa ma e whamanatu mai nei e leo ia se kūlanga o kau ka penga ange le whong whakalai e kai ngange fo le palemia malang ka penga ka i le ko lua le u fa maungi e so kula fongo e le ngaka o fam singonga kongo o le mauka fongo ia o sidi lola nga awangi o koe fia mo se kala mai pare mengi a Samoa le anga pe o e moni e lau saunanga Lei'ataua o le ilopo ai e sai kia au i ku fau fa pe ai pe a sori kula fongo anga le se matango fie ni tangata ua o wha maongia i ngia la sol kula fongo.
Nga koe sa whai le me whau wai kula whongo. Ia, ai pe o so ula nā langona. E ka kere koe katkongu ngai ngi me whai at pare menga Samoa pe ale isa I unga lele ko urua le. O le whanka mo a kursango ngā li o ngei le si ka whanka, o whapea o leanga kako Samoa, e kere ngā inga ka ngaka. E iso kanga ke kele whare ainga. O le sifoi ku awale o whankanga I loa ainga, o whaiso kanga wawarlaka I Suafa mkai o lo umia. Ia pau wange la ia le kalesia me whapenga. O whankai lo la ia lea mawhai le mea sao mal mea kama whai. O le wilo umakaka me se, au whankai ala kolo umia le pawa mal puli. E whai ise mea. O ngoso kanga ia. E le kaulanga ise me whapenga e kupu me Samoa warongo. Ingo se whakai ka inga siri lenga leanga. O le lafi kua ranga ngu, muso kanga whamakai, muso kanga whale ainga, muso kanga whale wonga, muso kanga whale karesia. Ia anga peila ia lea wa wailola le anga ka, waile pula le anga ka, wa anga ka e whaasao se mea. O muso kanga ia. Ia, tātou tālia ia po le ase tūlanga o le ai ia vaenga ia pe ona o tā pisa ele nei aso ma ele tō whāne a taua. Ia e mese o le apili lea e moni e lau saunuanga o la e apili. Io e ka kukalia ia tātou wha le tua o le a whaasurula nā mea tonu I kai fo o kako kungu. Inga I o kako mau in ka kai whaiang kula fongo e leo soria in kula fongo wha maongia la ko sor kula fongo. Ta te whiewa aia e se atunu e whapena. Tangata e whaua tūla fono. A e leo pisi ai son ngā kula fongo. Ia e tātou wha ia I le lofo le atua. E mai se tali le lei awana a matanga o le neto sanga mo I kākou. O le si vaenga e fia matua se manatu vai le a tau e mai fo I se fina ngaro lau sunga. Nā sau mātau I swing o langa nu e peo na iei. Ia, o le fo I pisa inga ia ngofo le. E kulau pa I o le ainga taua ana malatu tama. E peo le soro mua mai I ngofo le ar kamakau ar kuia anga. Ia, ia le whatinonga le o le sese o le anga nu. O le mai fo le wha ia le upu peritania o se excuse pero se me alo fo le iai o no le puinga o le COVID. Ia e iloa ia inga se fuafuanga whako a kupunga ia o kai angofo. Lo no winga le lava ta pena al finanga lo awan fa moi. Nga vangero le o ipu se. E moni lava o tele swinga ine yaso. Ai leanga o le ka ko ke fafo ngi. Ka ko ke fiava ai I lo tātua tunu o tutu mau pe I anga nu o Samoa. Vea nā kom whakai ka inga ia ka kou I fafo. A le leanga lao se wa inga. Ai ka ko kirkila kua amaka mea mai Samoa le swinga o tianga nu. A wa o isi a mea ke kele o laua sui Samoa. O ki kaukar so o ia I lau porkalame. O mea I o whakingongo o kulanga ka I whaaro longa I whaaravlawe. Me se a sua. A lai ngofo I lalo ngiu. Ke le fua o ngiu lai e fola I le taulanga. Pe a whaia ua mga o le mea vabe. Whaakau I le kupe. Ai oa mai la paingu a mai le whangu champagne ua whaiai. I ua sui le moa. Ia lele ua koe kofu ala inga Samoa ma lako moa. Ala ua whai le pepa keke ma le. Ua misi ai o le ale iloa I ka mai Samoa whai ka isi. Ia ai o tūlanga ia e tate vaai atua I mare whangongoa ka kua kungu. Ua amaka mai I ka maali I makupu o le kungu ule whaaseo rangu. Kulou ar ka waanga ma lako kama ma. A o lako ia e mai whakai ka inga. E mongi e la se si por kalamia neo. Sa kauanga alu whaaseo silanga. Ko furu makaile la whapa ia mare puka wapa. Se mai e sofin ngalo I le vaenga. Le anga tātou te whaapele pele umar ka kuanga ngu. O angi ni kala si o iai. Ne o kale pengane o rangangu. Maro,
e kai mo wango vai le aka sa vai sa ke ilo sa ke ile ma ku yo ko ma fo ngai pe ese wala ka ka nga la inga fai ia lengo mo mai la wala pe fo go mo yo fa ke nga fo ngai ko biki ia ma afia nga fo yo ole ku I fa nga le po kasi ia ma ngai le excuse por ma ku fo po se ko fa fo nga la inga swim ka pula ai ese le nga ngu ese le nga fo e ei mea ka ki roku wa isu inga pe foi la kai mo foi sa po ka sanga ke ak ngisa sa ke foi la wa yaku wa sa fa inga makai wale sa fa ya ngo furu fo le nga kai sa fa ya fongo ngu ya ka ko ma fa fo le pe sha ya or kali wa ka fo e makai ni vai kai mi le pe aso ya sa fa vai makai fu le ya so ya ko kia ko wa so la sa fa e ma fai mga fakir sa fa aso ngi ia wa kelele ka mafa melo lolo mo fa kanga sa fa I mo fo umi ia e ka ki kilo ai suinga pe fa nga sa ngo me yo ka isi me fa pero ke re suinga pe la mai ka suinga ole o kuia o seleng ele nga ka seleng ia le babe o fa nga solo le ia po kalama wa ngime a fa ko tia so ako ole mela singa le nga I o pasinga ole ka mai mala nga ngu ile nga kupulanga pe on ka pule le siringa fa inga o le pasinga o le ngangula e kupulanga wa ka ke fio fa makala I kusi me fa penge ale vai kupulanga ma fa kingo ya menge fanka anga le se mola ko ma fo fa ia pela o sa mai ka waku ya la foi la me ke le awale se fa fa ia ingi ngi se fa ko mai ka pule o kasi o le pu ava fo ngai sa ka ngo ia onga ko fura ka balanga I mamla pa fa kulanga le e foi kulanga la fuka kama va kulanga I pu ava a masangi ai e ku ngo numa o mai ka we fiki o le pa pole mo se fuka sanga I le banga fa fiki mele I ku aru ka ngo ava lo ma pela ngai sa o mai ka nga foi konga ris ka ngo I konga o pa pela ele pise I o se fainga la le ka waila o nga fai ka fa pe mga pe ka Afrika ko nga ngu le o le la ko ka kamaranga I pu il ka mi fa ngai le ava ia ai ino ka kilo suinga ia wela langi ma suinga fo ia ngai pe la be seila le ka ua o le o ingor kupulanga male ba ai o ka ko le meo ka ko masangi ai I kulanga ia me sa kulanga nge o makai faingo me o makai pe o lang wale siri o ka we ka ko le ava yo le ava o ka kano la le ko ku le li ia la ava le ko ia faia pe se por ka kano fa mo ia le ava ia fankala o nga o ka ko karia inga ia fanga fo ia pa ko we e fai so a fo pe ko ki fo ngi sa fai wo fai fa pe ia o ma ko sanga ko ki fa wa ma sa fai ia o nga ma ka fo le o ma sangi ka ko ba ai ma fa ma sila le ko a ka mi pe fo le fo ki sa mo ma ia le su ka ko ele ko fai ma fo ma fo pe e ma ko suinga le wa ka fai por suinga wa le ka ia la foi sko fa ma se ma fu anga wa le o le fa ngai ka ko apa ka anga mela ko fai o pese fa ma ko vik ke le sa mo po ko fa ko vik po se me fa por ngai ke sa mo ngi vai kai mi ai pese o ma fu anga le ka ba wa ku le ile me ngai fa ngai ma ma Io e peia upuna fafatu e o kako kua au mamai e manu ta vai ona fu ele na malelai na foi swinga wa ele la lulangi nge yaso ai afa pela e mai le mau foi le sa mo ta to te mita ya ta tu anga nu ai ko ngofa ka ko ma ko ave e swinga fo ia ai longo le ase sa o to sa atu ai le na upu e le angai e moni fo ia o le covid e sa kaunga a fele le mafau ma sa ili nisi au wala
e ono pui ai tātou ia e mese la ko o la kauma mawhai le awa lea. Nai lo le whaau ngā mākila mai o ia ipu. O tele lango ina. Moni ale a taua. Ki re lango inga suinga i o i aso nei. E tele whai au na mafua anga i whai no fi nau ai. Te peilao na e a mai le tūlanga le whapea o le kaimi. O le umi ngā whaanga i oi. E kako whiola mai ai Samoa. O kako whai whaala belape. E ka penga i le vai aso a ko se whaala belape. Ele ai se whaala belape vo le e ka ia kusua a lai kau whaa vela mai le umuka isi. Na i e o ane le taimi ua tupu le whaala belape. Ua sa ungi uma mea uma. Ai ona pe o le tātua tunu ua iai le mea ngā o le mga o le mea whaingofie. Ai a wha kupe la le mea whaingofie le mga o le ana kau whangu champagne le Samoa. O le arka ua koru paunga. O le arka ua pepa keke. E ova mamau aku la le mea le wha pea le mawhau ua kanga Samoa le Samoa. O mea whaingofie mea ia. E ova mamau aku la le kupe la alu. Ia o wha pea mai le o maki kiwa Samoa. Ai le maki kiwa Samoa o mea o la koua o Samoa. Sala whaia tātou i nei inu ese. Ei whawhongi. A o me kupu mai Samoa. Ia ngofo la ia pe o mafua on ta talantonga. La menga le avange ngi pakeke vai. E ku i kua le au o le paru ava ma le sui ava. Ngā le nga kau mafao lea. Ia a la wasu wa ku le sipu sai konga le pakeke vai. A mai le lo i kokongu. Ioi. A luangi pakeke vai. Ku le ipu le nga sau mai nguko le skanga i konga le si pakeke. Koe ave koe rinsi konga le si pakeke. Ave whao ngā. O tūlanga wha pēnā, a lai malu laka kilo aku. O le ipu a le nga a maka i le o ranga ma le soifuanga wha Samoa. E kali e anga malo, ma whai anga whailoa inga. Ma wha kingo ila kakalo le akua pe o nga e Samoa. A le upu le o le asu mai le ipu kau, awa e li lingi le ipu mana ma palangi. Le i le kalia e sui fwoi. Eoi. Ia. Atone e sa fina ngalo. E fiu o game ka upu e o whaaro wa iei de kere po mga ku fingaru whaali e sa orka ka yongo mga wa pisiringia le luai ava pisiringia le luai pung whaonga pisiringia le luai kāngoa o ngai mea umau pisiringia a waranga pisiringia o le kau justifying o se mea fōu ka ko wa iei ai e kwa ko foi ka ko pe mai e pule ala ko la ko me fai ai mo o so foi nga ma au vai se me fa pe o que ka yenga e ka wa fa sai ki e fai ai kwa ko foi ska e le ila e se foi lo ngai finga ngalo malang ko fa e o mela nga le fin ka nge ko ngai ngor ko fa mal fa ko ka foi i awala nga mafu ai o fa nga ia me se o le au malo sai ko ia o ka ko karia pa pe ia e ia foi ele se makai faiange faia o makai foi o longa ma skasi o kupo Samoa e o gaire singe foi ele ia a kongo ai pora ko e ka mo foi suingo na ngupe pe a ai mo ka ko lava ia o ka ko masangi mo ka ko a me sa ko ko pe fo sunga fo so foi ngo ke fa ronga ke lo pokalama ese le pele ya o la ngu mo ka ko ku ia ele nga o foi la o ke lenga foi si makai ka ngo ye o mo kware fia me lo ku ai ke ai pa ka ngola makai foi nei makai fo e fia ya yo pe fo nga pa fo nga yo o ka ko o fa se ngai ngo makai luma mo o fo nga le bar fo ia makai kua ko le o fo nga ka lo fo ia makai kua ko ka minga e pe vai lo nga ka pula o kware fia makai kua ko le o longo se fu e sa o makai e le vei le kupulanga i ka pe o vai lo inga ia sa o makai la kambai e so mai nga ma ga ya fu singa fa inga fo wa po la makai ingo pia makai mo avanga e fia va la ko ia a ko fo e o ma ko se ngo fo o ngangis ia o karanga le vangoa e kupu mai fo karanga is fo me fa le ko Ia. Malo whaftai.
Ia, tātou whamoemoe ia I le anga le leo le tua, mai se teimi I le lumanai. Ia lango tasia ai lo tātou tunu toi whafo I le mamalu o tātou tūma tātou wanga. Ia I le mea nara, o inga makakou o kousoifua mo makou ola mai ai. Ia le ua ia kori I le wafu le sa kori la ua ka kia mai ma singi ari. O le ase pina ngalo iai. E pe o le la kako kilo le ongo 10 milionga foi le sa fa pe kako o le mau aku mau si tulanga le o le ua ia I tau mfainga fo ia Fiona minsta ngā ruenga marala tu fo imta ngā ruenga le toi fa ngā ino o aseta ia le malona nga ia ia mga ku mau ngā kulanga fa penga Yo, sa o vai le wafu le kai mo le wafu le pos kai mi o le kasiva o le lakalaka kasiva I va balu por I va fikungo kai mo vai le wafu le ya o vai le o kulanga le mai ma le kulanga foi le foringa mo se wafu ya alwai right kausanga al kausanga si fa ke ya o lo ko le go isa mo nge ya te se bra kanga o masinga le ko nga ya ngai o ke o vai ngai ka lo ngale ba ke le ya ke po se va fa boka po se va lang moanga pa lunga o vai la yele manga yo le waf o vai o kaule le ba le papele kau fa nga kaule ba pa pela o ko nga va le fen kaule le wafu le o ke lo ingo se wafu kau o ko fa le ma ku ye se nga ka u mo sa mo pa fa o ke rin ku pe lo yo le la o ma ka o ku kala me sa mo yo le o ka pangi mo le ma fo fanga fo ming sky ya olo inga ia ko fa le wafu le mo ko mo mo ku pepe yo ku pe fa alu al malo ngai mo yo ku pe le al malo la mo mo ye ka fa pe e ka fe ngai fu fonga yo wo ele fingar fo minska mal malo samo pa ua le tūlanga le a tau e te talo I o ulangona ia umi o ngā ku maure le leo o kampania lau siriva ya o tūlanga na ai mō le toi whaanga ino o ngai a sekai ar kako aku ia o tūlanga langona I fo le nganga whaaftai le a whianga di minsta e tena ne fo o le pule o wafu ma taulanga I le mapu ma le malolo sa ilinga o ni awala e toi fo I mai ai se tāla o se lima ka lai I mō le malo e tu sai o ana tupena na ye ar manatu la mau ar tūlanga na e mo I ele manatu e peonga e ka uala ia le vaalea e sa fe pesa ina fe tusia inga e lunga o Facebook supporters ale HRPP ma ia matali fo ia supporters ale fast e tu wai mai supporters ale HRPP fa peole va al kampangi senga o langa va ko la auli ia le la wa e sa unua ma ta ua vaenga le ia le o mai loa fo la po dale va wa la ka va ia kulai I le sa uninga le na fail to e fa nga ino le waf e pe ye le va ala o ki e lunga le waf wo ka lo ba I la mai ka wa ku e si ja ku si fo sa lo ki le si le fia ia ba nga ka lo nga ala vai se wafu le ke le mo le puipuinga ya ma se le ba ka ko mo ku kuila nga fu kulanga ya ke sa wa ma ka ke lo ba ya nga mai ku le sa va pa ku ya pia la nga ya ku le I ku kuila ma la ku konga fiki ya ko fa sor mai usila ya ole puinga la lo ga sami mangi ya ngi kulanga fo e fa mai kampangi ke sa lo se ngo fa le la le mo sa ko ya ke longa peng si fufuanga la pase se pola e finka e ke ngo mai se kulanga finga ngi ba na pase se ba kuila mo po ai ngi kulanga finga lo ngi ba ka ku I lo nga sami ba pu lo nga sami le kulanga le ya si ka ko ba pe ngi sio kulanga lo mga pe fa pe inga fa nga yo ile po kala mal kampangi le mal malo
O lea se finangalo o ta fiu e tau mawhawhawa tupo lea se fisota inga alisi vaenga le pe e lua i ai tapenanga fo i o le a whaonga i nai i satua. E le ngata la o le wafu le la tue whaonga i na mo le whaale le o vaa. Ai pe o nai e la vea mai e ma se taulanga mo wa whaila. O lea lau ke fiu e kau whaafso ka i aku po lea se mafua anga tatau o lea kuku ai wa whaila inga. A wai pese i o tangata fō lawa i tu ai ngā vaai. E ngau e o ini i kūlanga fo ia pongi ngi me kaulai e laka i le kaulanga. Ini me tele ini whaataunga ma kūlanga whapea. O e kau maua i se whamtalame. O kau whaikare kiki anga ma waku lo ngalo suefoinga pero whare kongo mai le leo. Ai o ke kau ma waku wa whaila i lau saumanga nga kau whai mai. O se ngofuanga le lei mo wa whaila ka whai o le sa o lau mai kau kulanga le kau whaikanga ma waku lo siufonga. O se ngofuanga le lei mo wa whaila nga paure pōlenga. Ia o wa whaila fo i ele ma foinga o fiaku ia me whasai nge kongo le kungu. E longo winga rai ke le asina ruenga whai ei o ngā control ia ma make sure ele ia mo ki ngoa ele ingi me whape o sawa ku kongo le kungu o ngā wa whaila ia. Awa ia wa whaila ke le kaula mai kai. Ai o se ngofanga le ke le mo wa whaila a vese mar whaala bila fo ia pia ia ma le ngā sa ia pia ako wa whaila e ngai ele foi amaka koela ko ka whaonga ngai ia ku ngai. Ia le lako ale paka e whaasoro ia pia ma kulango me whapenga. Ke lo boki wonga la le kunga po le ase whainga whau. Waranga lukua kele awa whaila e waku Samoa e kaula mau. O ke longa kele fo wa whaila pengo mai kaua i fiki ma Manuatu ma konga. E kele wa whaila ngā kako. E se asa ka vai se wa whaila. O ke longa la a whai se kaulanga le mo wa whaila. Ia o maga ia kele. Ai kele foi la le putuinga mangi leo mangi kanga ka mi o kongo e vai ni o ko foi vai va faila e mai wo manga ko foi va faila ra ko pusa aisa pusa barwa o le tūlanga le vai i lo mafofau a Lei'ataualetaua o manino le mai la lau whawhanga ke mini leo ka mawa ia e pe o le tūle e kau anga i se manatu ona o le mamao e se o le mela la whail taulanga o whaila. Ma pisingisi. Wai pese i o le tele o tunuu ia o lako kaulanga o whapea po lako Marina Ports 4 Yards. Ea fo i e laka ingi kaulanga mangi me ke le pisingisi. Ia i la jako. Ia o le ase se le lei o lau mātau i le tūlanga lea. O ke lea wa whaila wa ka whau. E le kong whain pisingisi mei o wa whaila wa ka whau. Ia ma wa awinga e bai moa, afe mo se marolonga, afe mo whakaunga me ai, afe mo ngai asu se mope kou le mai mo ai, ka whau ai mai vai. Ia ai mai se o le vai ingu, ma pengsingi me whapenga e lenga kere wa whaila. Ai o kere ka le inga le me whapenga wa whaila koe whai pisingisi wa e. Pe fai pising is foi, lesi meu ei, lesi meu mamau ese ma. Nga fakia e palangi nga wa palanga e. O le mamau leo ka o ale paka mapia. Ele mamau i kanka ia kui fafu. Mamau ia ka koua ele mamau kanka ia kui fafu. Al ka upu leo al fai mulai vai le kia bea. E fa nga ka ko kangaka. Leila o mamau kele. O mamau kele ko ka uka mo ka kangaka. E pe o le winga le o no ta wai pisinisi. O le tūlanga fo ile o whaataunga. A tangata e malanga atu i a latu wa whaila. Pe kau mamau ke lea pia o lo i episingisi o e whaakauaingi mea ai. I o tūlanga la ia e pe ona e amaia le vaenga le o pampengsingi. Ia wai le lope is pampengsingi sa koa. Ia, ma tūlanga whapena e. Ia e moni lau saunuanga. E whaisi mamau ia kako o le valea.
au kanga ka whao lalulangi. I lei po le are mamao e oa e ka whao. Ia, malesi la vaenga. Ia, inga ngai kaungu aku ia, ia se va whaila, ko e lua i kula kaungu aku le pasi. E pe o tūlanga na e kakauang wha mangingo le mai a kākou. Ina ia, awalangi iengi ngi vaenga ku fesili ai mo. Ai tā ua ia te ulo fina ngalo. Ia mo le malu pui pui au. Ina ne i sa loko i leo fia ko whala au whasa inga i kongo le kakoku. Tā ua ia te usi vaenga lea. Ia, ai i nisi la tūlanga, ia, la kakou kilo maka i kupea. Ia po le ase tūlanga o le wha moe o le ave fo iai mara vaenga i kaurai wa whaila. Okay, longa o se mele le foi le mo ali mo ali paka. Wa fa pe o kulanga nga le o ifufanga le malo o ka foi o nga inga i o ka ngo se Frankie nga ai le nga se pampenzing ai le nga o se ma ke le ku malo inga ia fa ngo fifo la e la ko ngia fa o ke lo ka fa ko le fio i pia e fi ka mi lo i ngu ma ku ia pese o la nga e me le ka mai ka ku i va faila nge pa fa ia ve i ma kaulanga va faila e le fi kawila ia isi kulanga mo va faila la vai o ke ka kongo se mele ia a mai se sim ta upuina le atau ta fela fo ia nga pa me foi saka ka ngom ka pui i le foi ko fa le nga bi ko le ko mo nge wa le mo ber kala ele ko lima le ko ia ko lo li mar ko kasi yang ko le suban mo winga la suban le ka ma ke ka mi okia eu salo le ia le la mo mai nga le nga ka pa se nga ba so ke ngela nga wa lua me mo fai ka wai e fa ia li ma ka mai kai ko kasi ia ku fa kasi ma su fa o su vai le ka wingo mela a le o ko fa ka o nge pa sa nga la ka mai po nga ke wai e ai la ko lo li mar ko kasi ia ma fa ai la ile fa po ma su fa ia su va lo la ia le pe le nga se fa sa nga le e ka mo le ko le ka ngol ba so ke nge ke ni mo ki ngoma ka ma ke pe a fia le ko fa le su va le ia le la wa mai ka wa ko e ele a fia le su va le ia o me siri na ua mo man nonga na tulanga ai le vaenga le pe fa lu fe sasi ia manatu foi o tangata Lei'ataualetaua le matau atu i te mil ni. O le ese o maua ale media i Samoa. Ma wha matalanga ale sui komisina o leo. I le kulanga o skama foi lea le au waa lenga wha o lima ia tupulanga o whenga. Ia o le wha pea mai ia le maua a media Samoa. E fasi asi kama lai maka i leo. Ia ai sau le fa silanga al sui komisinga o leo le fingi foi leo o malisa ia po ai eling o ia e se lo waka mai fa leo o suafa le nanga ila wo nga yaso ye ngo mo ngalisa le nga ka mai ka ia ngala po lala sau mata wa to le fe le sau o le tūlanga o se inunga ava le auso maka wa misa yala ua ai le o kupulanga ua pe o risinga kalanga mapunga mai o le mau leo ia a le fa pe mai le o fai news sa mo le media e fasiar kama ai pe o lo fa fiki ia mongorisa le sui komisinga e mo se tala manino le tūlanga le o le fe tonul sa o ke le maua se kalamangingo o kalahonga lo ke ngo fuma ula ko ia ai ka ko si le fia fo e pui e le olora ko e ko pui ala ko la ko a fai o se moni mau ba ai le a ngisi nga ia ia e maro si ku le ka mar ba ai lo kala e ka fai mai e mo ko foi ko pro se me ko la department me mo pui o ka la department so ele ia sa o mun sa lo menga lo fai e sui komisinga
o mo pui langa mkanga ya fai mun susuenga ai le se ele meu ka ko vai ai I kama maaka ia nga mai a me se fon mo mau angi singa ia e maro se kunga lo me e ka pungi mai ya ka ko kilkilu po la se la ko susuenga wa e ka fa susuenga le lo la bara ko ingu sila la bara ko ia ba ko mo nga fu amerika me fa penge e ya police inquiry e fa susuenga me fa penge o la ko nga ku ye le pule mal power fa susuenga ngali poki mela ye le nga ka ilo mkanga nga ai li poki mai ka ko lo kele o la kungu ya si ka ko vai po fea po pacing la ko me fa penga po wan me la nga le ku pungen mkanga nga le aba ku me ya ka kia mai o le se fa susuenga ya e suinga le la fa ya o mai ale ya e wa fo ye e susuenga ya mo le o kengia o me fo singame ia e peila ona e to e whapupula ina mai ia le se furu walu fo ile sa mbawai marifa ia wai e moni ai la saunga e mua ka mu fai na makanga luenga e pui makama la tulo to ifale pe voi la onga fai ki o mai ka o le ua local se furu fa ai fa mangalo le ko fa leo ia ma fa malolo ma suspend mo la ko finga ai le fa i sei unga le loka e moni la la saunga o se o se mo kwai fa ngonga pe fa o tulanga le o le la fa ka mo e pe ma nga inga luenga le mkanga luenga o le ka ko ku le foi lana mai le fa silanga le le nga sa ngua mai la ko komsinga e pe e fa kongu mai la ku e fa ai ke le ava ko mau pepelo matala pepelo ia o le asa ufua ia le a ka le mere ko pu official leo pa wanga le kali pupungi me se la fa o fa fe mo ka ko kula foko mo fa fe mo ka ko me le fa karse me fa penga ai le mai fa mo kana le mai por ami o wa me le fa e ku ai mai le anga ma se ai le se fa mo kana ko mai la le me nga ku inga ya be se la mo nga ku se ia mo ko inga se ia nga ya ku ia la ku me fa penga o menga le o pai ngo fiela ka dia ka ko menga o fa mo ka ko ni i me fa penga ai le fa mo kana le mai o ka sa o la vai sa fa pe mai o le mele pisa mai so fo inga le mele ya le o mo ka ngo ya funga ya simi masio la wanga nga fi le mele ya le o va ku i fa su nga me ya ko li poki mai la ku li poki mai la ku o me silinga nga ki fa ngo la ku ala o nga opuia o nga tele pio mal bela i kuaku e muso kalongo ye e mga kalongo mai i le langal kaka le ko e ku be ai le kalongo pa sa mai bela se yo i kala mele o famasingo ele ka nga famasingo ku lis kanga ka ba nga wa akoko on ka pule le famasingo ngalis kanga o nga famasingo le ai fa ngo ku kire akoko on ka pule alwese mal famasingo wa nga la famasingo anga foi ke kiu tie o en ka pule ia tatu tali ia makakalo i le tua po a fea se vai tau a fea se taime e koe suru ia e le amio tonu i ona makanga luenga o leo wa e maali e saunuanga ne atau pe ona e saunua iai whainka kele nga whai mai e pe e whaakongu mai na kongu i le whatu talsea o la koula e kaula mua mai ma solo mua mai le whai o mea se ma le sao ma le amio tonu o ngor ka kaimi le atau o le pe e manta watu i nisi foi o mata o por tatu o tudu ia o le na moni mawina ia ma ua le whai no mela o meli ia la kaula le kako wafu le foi la na
whaalongolongo atu manino. I le angai o tangata tāwhau e whaatau ia o loa fo e tātou tunu. O manatu leo. E angai se manatu lungo o tā o ka e vanga, mar ka whasoa. Po a nisi vaenga e ono mawhauwhauina e tangata ngausi o loa al tātou tunu. E sanga wha fia ina ia loto tangata ua ka whawaku ka kungu inga ia ko isi kai me koe a koe fo. A leo le whai unga le tausanga, po le amakanga fo le la kausanga. O se wha te tainga, o le kanga ka wha kaungiu. Ia, pe a matu le niu, a mai le tupe le pālangi, ai o whaku i eisinga mea kaurima fo i lea wha Samoa. Po le ase tūlanga o, e kai peonga kako vai i utei i la ie. E aru warsia wala wanga nga wale fo nga mako whaki ngoa fo ia mako i le ofisa o kurisi. Iang fo ia kule e o le pale o le eile. Le keufunga la au e whai masei po le kuka makau po le kuanga vale. Nei vaenga whapena e whai ma so swangi fo ka upor karame e sanga fia koe ia ma whakupula ia i le anganga whai pisinisi o ngai o kako kangaka. O le aso whina ngarui. O le anganga konguanga o ke mai kauinga kai mila le ongo sifuru le 60s o le mokoa kele o meli ngau aku i Samoa ma ke ke mai kaua lumo al faro pipi e sawa sipiko kaurisi piko masalo a kelin kai mi nganga wai lumo nga po lua ko luaso ko e kumu onga asa o mai kau foi la kulanga le ilo makua o le fai fa ka palangi a venga ngai pule laiki pule me fa penga o me fa langa ka ko Samoa se o mela lenga fio mai ia palangi langa le wa sa mo le hard pollination o fangango o ka ko ka sa fia o ka ka aro lofa o le lofa langa ka un fa kingo ele fa pele ka fa kingo ngi me fanka e ke afa ke fa ka ungiu ele si me fa ka ungiu se fuka la ele si me ele ila palangi ngasu kala ai e ka nga al musa ke funga la ke auke angi auke ma vai apa ka ungiu palangi e ka ngo fa sei palangi le auke ia po le ala masau se me se pule pole ora se me e ke kango e fai le fai mo a me sa me o sei no mo soi o sei auke o sei pua o sei po ka ngofo e fai ko aru le aso o sei e pa la ngar sei nga pa fa malo fanga e se ka ai kango e fa ki ka o sei lungor ka o lau ngi wa apa pe nga fa ka ngi su kala fa ka su kala ai lau fa o kauria ko ma lau ma lau fa le fa ele kai mai ninga palangi nga mea o palangi life la ko experience le olanga ka ko Samoa ma me ka ke ai me fa penga ele ka lo ska wala nga o ka ko kala o mo kwa fa ka wa ala ba akasi le paungi ia wa ki le pa ulalo akasi kala amerika wa ki le ka ngofi ke lo ge o ka ku mai o ya ku Europa ma honga nge ma Amerika ma le Pasifika ma nge usila ma Australia ia ke ola ko ia e o al mele o makaka o kalangoa au sa tu kai Samoa ya so ia o ke fai ko o makwa fie palangi mo ka kai kalangoa se o ke pole la ngam kalangoa e kaulia lava ia o me kaulima ma me ga fa kalangoa fa makala ele o ngalingiu ke ngolingiu o lingiu e nga ke so sangi le white blood cells le koko pa por cell pa por cell nga ma foi mo cancer nga la foi le sa ka foi ngusila le ska foi ngusila ngele le velo le vai o lingiu e fanga nge fofo ele le fa marcia ia white cells kingo ka le ma for cancer nga me la ki la fa penga se le ka ve ele ka le fo mai ke ka le fam kalanga lopa ia pinga o pinga kam kalanga o koko o le pure chocolate o sukala ki le ai le pala ke no a fa ku pala ngi kok sa mo le fi pala ke fa ku lo lava o le pure chocolate o sukala ki mao I lava le fa sukala o e va ver fa ka o pala so ngai me la ki la ngai e ma ngai
pe fo a taxi la ko ia se o kalango la taxi o fa pe le palang ka ko ba ko me na kalango mai a fai kalango palang kalango I saki ko mai kalango le I mala va le e o fa palang ka la ave nga saki ko a fa ko ba fa mai ka pe ave a so kalango makaanga wa me nga le fi ko palang I Samoa fi ki kilo ka ko fonga fo nge ku sa pe ba o pe a alwa sa mo nga il ba la lo fa ali palang pula ga di mo moso mo Io, mo ile de. yo ya o ka ya wala fa pisingi singa ne fi Ia, masa ang ka sa mo fa ska pisingi si ai se kelo ka ku pe a ia, ya on me si ka wa fo ile wa ka singa me ya so fo yo ka tu ka I Samoa ia, che fioso il passivo e ia parla in capa mo America ia. ma fora ko kumba nga e masangi melo tip O e mana ele pe o kala ve faua e sau noa Lei'ataualetaua. O e mana tua ngai ka maiki mo ka avo I sa Fai'oa ia ma la pau e ya whaatau ia so ia fa ka ya o wangalo ia ka ikai ngō ngai ka maa ai e ku o mai ka koa onga lai sa varia koe e fa ka la e whaakaura wa pe e o popo wha pe I rima a lai amo aku mare kanga o rai e kukongu ka mai pau fo I e whaatau o ka kero koe wa ai koe ngā pau ngā ia songi po ne o lengi se vangen me nga wa ka mo ka ko vangel pa pa o puano o fai o le mea whai ngofia ya ia marisi mea lisi vaenga Lei'ataualetaua ia po tu mama o ka ko ka whakaua me po fai de leo la tu la ka ua kere me nga o le ko pa langi se pe fa ka le kalo pe fa ka le fa yo ka po la ai mama la ai ma pa le lo fu ke lo pe le e lo me rio e le nga ka ya na fa ka ko uma la ai mama ya so ka u le meli ia ma mo afesili profesa wai afma sa America kwa fuli fa le pa langi nga ma fa makala I me wa e pe pa langi nga la service le tip wa pa langi Australia mo usira so le ai e fiu fa makala pa ise me le sa me mo ai ke pa ku pa langi ia mai America ia e mo fa makala e ma sa suka la pe ole fanga ke o service lo fa makala ma la kosi le o pa langi nga so ia e alu pa langi ia wa au mo ia foi oi au lo poco e fai lo pisingisi ma vai ka ko ku pa mo ke au ko wa me nga ka ke si me se ya o le ia ka mo ki e fa ka panguingu me fa penga au fa mi se la fa ka ma wa le ya ka wa nga ka mi fo nge ka wa nga ile ka ko ma lo ka mo ki fe o I mo o fa ka mo fo nga e wo ngiu mo me o fanguingu mo me o be fa ka fa penga nga ia la I mama makaka kai ka ko wa e mai para nga ko ku fo e lo pe o mai kala ila ko fa nga uma kala ila ko ainga ia ko aku fo e ngo fo sa mo nga para o le sia vaenga e ai ro ma fau Lei'ataualetaua o anga o whawhiwhianga le tato atunu wai pe o le si le vaenga sa mātou mātele pe ia o mātou whaiela o sivan mālo I na lo vainga le turisi o le anga I lungo le wafu le whawhelo inga le teimi e pipi I le meli ia ma lunga la I le main deck o le vaa I le teimi o le alu ese I le afiafi ia alata va ai atu I whawhiwhianga I ni aso I le tato atunu e le o ia se swinga pe o tanga tasi fo I lea o siva anka ko se siva mai ai le amatanga o le afevi se lau fitu sifuru o le aka kilo ako o le afevi se lau fitu sifuru al siva le temile nei e mo iwa kausui mai le tempo ai e pe o tanga ana e le o kanga fo I le actions o le whatinonga o le maka mea le whainga o le format ia o I luma kenge o mai kua kama la mele whai inisi swinga
O le aso fina ngā o e fo e mo le ya o e whawhiwhianga i sa whai le wafu. Ese mga i o ngā whawhiwhianga pesi te mamalu. Ma ke salo mga whero karongo mai a kongo i maua ka karongo ngā whaingisi o mālo ma le ofiso kurisi ma koe whawho i le mga i ngā e whio waka mai e kankalai aku le baa ia maswaka mi koe o ai koe whakasi po e whai Tofa mai whelengi ma ngai pese whapenga. O mai kami ngai Samoa, o le mkwa le leila o siwa a onga ma maswai ngu ia a kara ko kikiro ia o whanga nge ole manku le lawa nge si ba fi nga ele la ko pa fi fianga nga fa nga ia e manga ia la bala la bai mo foi ai fiku suka la le po ka we malenga ai fa fi fianga la ku risi ile fa Samoa ia au le ai fa fi fianga ia sa kele aso ia mo ka lu tano ka lu ya eki o ka sau isi pale fa penga ia wole ko kele nge fa penga ai o kaminge le o ka o kele o ba wa ku Samoa o ka kau o koe au mai ngu whawhiwhianga onga. Inga ia mo fongi la ko selengi whawhiwhianga i, a mese o le wafu. A mese fo i pia, i mea, mese i Vodafone le, konga ngeni, le arcade le i, kau kofu me whapenga, mai whawhiwhianga. Ai kokongi mawenga i kupe a onga ma kupe kumalo. A bengis whawhiwhianga o le makeki me ka pawai ia whanga ia pālang. Wa lea o ka kai bāngi, e whawhiwhianga mrai bāle. Manga ia whawhiwhianga ngā ia lea mo mara bāle le ia. Ai, aonga i ngalo, le ko kere whaka kai aku i baa ia. Inga i inga whawhiwhianga whapenga. O mea ka ua ngā, ma mea ngā e whaosofiere koe whio aku. E ka kai o Samoa ia sa whio i baa ia. Mako karangopa mai ia, o whakoro ka milo ngole, mga i kalinga malo isi aku o Pasifika le ngau ia. Ale kau susu se malanga i Samoa o kuai pe perase la ko ba ai Samoa mala ko kalimalo. Olo winga a fa mangaku ia i kako aku o fa ia nga renga le o se i Pasifika i ba ai. Kako ma fa la po la mangaku pa langi. E kele aku la ma ko pa langi di fio aku la mai mo me fa pengi. Ia karsia ia le kulanga le mai mea wa se fifianga siri kere ki au lo falo ngoko o lua pe kolu meri vai aso o me ia le ma wa fiki ma vanwa o lua kolu meri vai aso kasi ia o se me kwa meri le lavanga wa o nga runga ia a fiki ma vanwa ele fa mo kanga kole o le ko ngu fa ngala ko kavale mala ko taxi mala ko vans penga o mo kwa kele lava a fa mo meri o meri fa mo ye awa ke la pro ko a ko lu meri va so wala mo ko pele ala be taxi mo la be van mo la tours e mo we meri fa mo la me ngala ko fo Samoa i ka fo ya ko le malo ko kala ko meri i ko Samoa pa ka fo il miskao o lo mo le ka ku la lo fi sa meri nge fo ngo fi ngo wa fo me pa paling ku la lo fi ya awa ku ka ko pu e mai ku perisi ku a ku lu fi a fonga nga ku la lo ya ele paling e wa nga ku pengaula ke le mo ka ngu Samoa ai o ke ko mo ku pe mo wal malo pa mo lu fi sa ai ki ba wa o le tūlanga moni a Lei'ataua. Awa e pe ona o moni mawina tūlanga o le mātou ngā luenga sa whai i meli e pe a taunu atu le tātou atunu. O te mantuaina la lesi meli na anga i mai i le atu Asia mai ngā i Sapangi i Apani. O le aso sa taunu atu ai le meli le na mako iai le tae au e whapena fo i lai le Afiafi. O na ofisiri le i stama Samoa le na e whiarua i rungo le meli. Pe aise ae e ngake i loa aise ae le moe i se meli i tātou wafu. E tā ua ilana vaenga na o le tanguta. Ia, o le saula olo sa na malanga mai i nei anga i lunga i ka nata i lato fono. Ia ngā maua i fo le mako avangua mākau ke
a vea isi ali minsta mana na au malanga I le whare ainga matou soani fo I mori e nei mea rofa. Ia mau whena wanoe tala noa iai. O whisili le kuranga nga wa ua moni e lau saunanga ua pa ure tau o le meli. Ia ona o tala noa le ia olo I le kalanga ka masa moa renga o whisili I le meli nga e whea rua e meli sa pangi. Ia, ai whai mai le tala olo. Se I longa o na matua I mautua na malama ma o ina leo tātou tangata I tali malo. Le anga o le ngaka le wa ia koe a meo lei mai le au. A o pola. Ia marisi vaenga o anga I ele sila a le fiongan minsta. O le lavo o leo e a fo e petroli I le taulanga I le taimi o le pō. Ia ai maisela. Ia o le tapu fo I lea nuu I tua. Ia au wai te tau na teu le lei mataanga ia pe a whai o le a whao ngā le pō. Ia te lea la le ngā ruenga o lo whea ngai nei ma le tātou whai ngā malo fōu o lo iai. Ia le tau tā penanga o vaenga ia ina ia ma whai o ngā moese meli kako wafu. Ia o le tā ua mai o le a sa kai au ia o kou ma Samoa. Ia e kau ngu o kwai le si meli. Al tūlanga leo whawhiwhianga pe o nei saunu e moni le lei. O te lei lopo e mana tuare maa ulu al kako ngu I vailele. Awa e lua maa ulu o te iloa o sa ola maa ele na vaitemi. O ke iloa lako e kasi. Wa o te lei loe tupulanga foula I vailele le so. Po lako koe mangkuan ngā maa ulu. Alo te iloa ma o mana tua o le pese o kanga o le ia kia le anga na oa I le matou le au siva le ale o le pese va pe au e no foi mota Afiafi mo te pai fitu o le pese a o le maulu la tasi o lo Samoa e o mai la so le maulu so o le sia vaenga o te no fam fatu e o langona mai mau pe anga fa pe o le ko Samoa pe se taimi e tau fa afi mai tonu le va a wa ku se solo pau ka ku ingaia ia whaaria mauili foa ia mangi penas fo ia ka kaulungo o le va ia e wha welcome mai tonu le mai ngore va ia whako a kaulai o isi na ai kia mo nge o po ia e feel welcome mai ka whao ka kokum wha Sofia ai pia se mai se wa ke au lo ko for ka ko nga fo ya la me fa nga fo e kai da ku le meri kongo le wa fu ko ya be fa fo ya pe la se me fo ka nga be a se me fo ya lo ye le bai bai o ngai pa la ni wa lo ye lo ko le lo e fa fa o le sa o bai kongo mo ko ya ri fa ya e moni fo lo fina nga lo le tulanga pe o le me o lo ai o langona o ngi mea fa Samoa Io o leo aku kanga mai fafu. I masangi va ai manguao, masangi va ai ko I leo ma la tutoninga ai pe leo aku sa ili aku ia ku manga fa aku moku. Ia pe o tulanga na o lo tiltilo ia manatu. Ia ai onga pe on fa atu tatai mi Lei'ataua. Ia mai ia I o ta maftanga nia so I lausunga. Ia matau lunga mai ka mafkanga ka mai ai madanga fa loar le eso fo ingo ma e fo ka e vai va le ya e mes fo ia pa nga masanga ka ko likio mai le ko fa si dia fo si ka lo le wala va mo ko e ka fa so I me or ngi aso pa mo va fo la o ko ni ka ko fa so le e pa yon ka ko ka lo ai mo fa lo ke le fo ka wa e vai va nga mo ngi langi ai pa maru mo fo ka ko fa fo ke la fo e fa tio mai ia ai ka upo kalama la ko isa mai po kalama uma paso sawa ka ua mangaku ka o finga lo susangi foi pa popo finga lo le ko ia ai mo ne kai mi su foi nga ba pele nga fa kai ia pero ko kua fa pena for ka kua kulepa ola wa mo ka ko malo I lungo o ka ko likio ka singam ka o posiri nga ka ua foi pe o nge ele sunga fa ia li o nge Afiafi ia ai
o ke le inga ngai vai aso ka fo sa paki mo sa mia ku sa winga nisi foi wo ka ko pa anga ma wa ku o el pala o le ku ia pa ma fa panga ia male ia nga fa ngo fo ngai ngai ia sila pia ko ke la ko fa ngo ka ko pokala ma pengi ia wa e fo pala o le ku mai e o la vala ko ma fa mo lienga o se kasi vai nga fio la ko langa ngo le nga ke lo pokala ma ka ko lo ke le la fa sa lau e fai mo ko ai kai yo la ko ngasi ia masa ili marosi ai mo e fosinga aka ia masinga pa marosi au kusa mo la ko mafianga pa mafafanga la ka pokalama ia me se foi passa por os group worldwide ia o fa mafafanga la nga kasi ai nga la ngola ko la nge ole e pa longo ma pa fonga le nga kai kususinga fa pena foi ka ko e bavanga ia ole nga ngei e pias lo fa kia o su foinga fa pe poia kulepa ia malanga fa skai il ka ko programa se pai pea mai ke nge o pilangi mar ka faleo la ko klie po fe la voka e vai ia pa mungi akule ko nga luenga lo koi ia pa pena foi ia te lo so ta uso atu lo sunga le ataua ia anga le pele tu el soifua tino ma fofau ia tena ne fo le nganga ia awa to finga fa le kalesia lo sunga le kopo ia ai tatou to fil fa ile anga le leo le tu le vai so fo ia Manuia tele sa ni ngol sa pati mal fa ngol nei vai soifua mai Manuia lo fa fitu minute te ai nele tu lai ono ia e le o toi mamau fo se taimi o le tātou porkalame ma le tātou mafutanga ia e tātou se peselea ia si walu e su e sa o vai vai ana lau tō whafonga mai o si mena whafonga Fati o uning mata le fiu iva aya ele alofa watawa so ile masiasi wa ole tiu fa amatala talule alofa wa to pele ne ingaloita isaufa aswa pele ne ingaloita isaufa aswa etumanu aelilia ile feanga waosiane inimovave disemiti poselia lo ualo fasa faalilo faanauna tuea oela ulupe uangatailo ufaanoemue la ulupe uangatailo ufaanoemue Wapei ose ifola sia imalae le malosi olo mana o uavilivili fa amanuma ilunga opuao se ia tu le fetua matausani mai manu ole vavea ne ilia ina upupe atamama la ulupe uangatailo ufa amoemoe pelea ne ina
Ngalo ita ia te oe. Fatalofatu le si fongol tai au fou mai Samoa ma na tamua. Ulangoina malo si mo lau anga e le Paradise Supermarket and Senior Citizens Care a le Crystal's Room and Board Company i Anaheim, California. Nei u ile fale ma ile la unga pa se le tamai fai ba tau sanga o fale ula. Ina wasa tia se li ia onga sfuluono tau sanga i seanga ese le tai aules fraile wan nafi. Ele mawastata wa manol komsino mtanga lwengo leo peta ilo fa mao nia ele sui komsina le sunga pali i Mona Lisa keti i tato pa anga watau fiaye leo le italabo ai aveli amta bale il falma i moto mfitinga peta i ufai ya iso so nga leo le mafu anga ntupo nei le fa le tonu se tasio mangala lata ile malaita alo le malo i tona i mato mafisoso ani ya ile auta alo na ya ile tayao ile tamawa manua mafiso ta ile leo ai alfa tali se atol amta bale il falma i moto mfitinga ta wal su kom sino leo le radio Samoa le faya mo lianga le ia onga vanga na sa ili linga o faya mafu anga tonu le tupo le so le tula fono ile vao le to lua lea ai o le taimi o le taiao inisio tala o le sawa ina fana wa onga le tupa tama ita itu tonu poto a onga ma taimi o a onga le si leo so le tula fono lo moli mawina pea mai a onga o afia i le tulanga ilo tatu atano o se vaenga o nā soli tu la fono fa alsa wanga o tamaita i tala vau o lo mōli mawina i wha maunga. Ai o ngā ruenga wha atino o mta upu tau nuu i tono leo o nanga. A le tō manga moe popo ngā tia, le SVSG, le Samoa Victim Support Group, e tuana i mato. Pei fo i ona maona ai nei lunga, mai se tasi o kolisi le atunuu, ma tua i ai le pule a onga. Ma o ta'wan komsina o leo le su enga o lea mta upu, le moli ai o leo tua ia le whao lima mātanga i fitene a onga, i le whai unga o le tausanga lua o lua tolu. Mai o le isi leo mta upu o whaatulanga le ofisa o leo e mala wai le masina fau whamsinong mawalunga. Whaatoa amatai le vai so fau ngā renga ntanga renga o whamsinonga ma whaatino ai le nā ngai whangua masani o le whaia o lana whai ngā loto e talo si ai ngā renga o le tausanga lua o lua whaa. O le whamsinonga mawalunga, o le whamsinonga whaaitu malo, o le whamsinonga whanua msuafa, ma ona la uma ai o le whai ngā renga o whaamasino maloia, o le a whaatasiatu le mota whaamsino i le asongafua o iluma, mo lana sauni ngā lotu masani ai. O angalawa ia matua mta ngā renga malo e lima taita inai ngā renga amato tusanga e peo na mai a whaatino isi fo mta ngā renga. O le amatanga o le vai aso asau i le asongafua, o le awhai ai le lotu masani mta ngā renga o whaamsinonga, male whaafoeina, o le whaatulanganga o ana mta upu tau whaamsinonga e talo si ai ngā renga o le nei tausanga fau. O le sauni ngā loto o le a waia li imta maita i whaamsino, e le ngata o le whaamsinonga whaaitu malo, whaamsinonga mawalunga e whaapea fo i whaamsinonga whanua masuafa. A wai fo i lau whai ngā renga, mta ngā renga i ona vaenga SSE, ai whaapea fo i li wasengo li imta maita i loia o le sosaiete a loia i Samoa. A o tali ai pe tau nuu balo anga o whae o no Afia i Samoa le vai tau o matangi a wha o Terpika. O iei nei, tanu mai o ke topalu o lua tolu ia matilu o lua wha. Ai ua te tala alo i ai nei le lisia le Silver Group Samoa o le wafu toso vaa le malo i sati toa le pata i le vai so nei. O le wafu toso vaa le ai sati toa, ma e ufo i ona tala wha asolopito, talu mai taimi o le whai ngā malo le HRPP. Sa fausi ai el pulenga wafu mataulanga ili tausanga i luafe malifitu. Ai na toe whaaleanga ina, i ngā lulolo le tsunami a se tema lua o oiva. Na toe fausia le luafe sfulu, ai toe whaaleanga ina foi, ili a whao e veni lua o sfulua. O le luafe sfulu whaana sa ini ai sa malianga i le vao pulenga wafu mataulanga, ma le whaalapo ptonga va au Samoa, mo se lisi e se fulu tausanga i tu inatu, ile whaalapo ptonga va au Samoa. La to te whaafoia ile nei no whaanga tuso waa, e pe ona sao no aile minista, le fionga olo, a fua fiti wa ai. Ai pe ta ilmasi no me le lua o lua, na si i fo i limo le company wa a Samoa matoe whaamatu atu le lisi, ile pulenga o wafu mataulanga. Ile whaanga solonga mai o le pulenga le fas, le whainga malo o iei nei. Sao no minista ya olo,
afua fitiva ai. Ele i moe noa le te ifono malana komiti whaafoe, whaapea le pule al pule ngā wafu mataulanga. I le tutu na e pea se awala i toe whaatino ai le atina ele nei wa ngau a ano ai le tato malo. O lea sa tau sanga mai ai lol company le Silver Group, mo se ava noe la tau te lisi nai. Tau no olo masi no melu olo tolu sa ini ai le lisi, ma le Silver Group Samoa al pule ngā wafu mataulanga. O le fionga sala mal pulenga company le Silver Group pe on sa no minister wa fu le lea la uto tua ele tato malo ai mai se lo tato tuno. O lo mawalunga fa aftai le kapteni Tofa mo au mai o Ruby Amosa ele tapua inga le tuno o le au fai talo ai ai nga mawo na o tanu mai mal Manuia le folau nga le na fanua tolu i Samoa ele taiawa na nafi les freile. O masina November lu olu tolu lentau awalo ia mai elna fanua fo e tolu sum miliona tupe Australia lon tau ya Samoa. Ile o mai ona fola lona minister o vai fa fo Penny Wong ile lua lua. O le fionga minister tanga lungo leo fa walo Harry Schuster male komsina on tanga ringa o pa aulongo Tino Filippo. Sa fai masuyo Samoa talia le fo ile lua masina talwai birth. Mon mawina ele au waa le solonga Manuia malanga mai masal Pasifika i lalo fa foi nga leo Samoa o yaito mai fa ali i baa mata mai ta i baa o ngā duenga i ngā taifale. O le awa leo lo au fiai ia li i mata mai ta i na malanga mua foi ele au mai ngole na fanua lea na soa le a au lata i le wafu i sali longa i le lua olua tasi ma fati ai peitai. O se vaenga le na au waa le o lato toe fa o mai le ba alon tolu wa apa mai Australia so ani puipuingo ngā taifale fa awa wal Pasifika e au fiai ma Samoa. O se vaenga o lata lua se fulu wa fa apitoa leo ngā taifale o porkalame fa apitoa o lo fa tupe le malo Australia mo le Pasifika. Fa apita ia le fionga sui pa le mia tuala Josefo Bonifacio. E fa paanga Samoa ma Australia le nsaunoanga i le puipuingo ngā taifale o Samoa ai o Samilan moana le Blue Pacific. Ngā runga umalama sa no sui pa mie so tanga ile nga do fa tasi mo se Samoa saunga le mu le si fongol tai fo mai Samoa lan fa pa anga ma le Paradise Supermarket and Senior Citizens Care ale Crystal's Room and Board Company Anaheim, California. Ia o le nā ua o atu i lo maota ma no lawa i tēnā ne fo i o lau whita whaafonga mai. Ia tātou tala mai lo tātou tunu. Pe o na whonga ina mai ere. Whianga ia le lua ame sene tā nielu. Ia. Whai anea ia i o langona mau manatu. Tūlanga e pe o na e whaafonga i tala mai Samoa. E o si vaenga muri a o le tau mwhai mai ma le ngā luenga whita le lua. Ia nā e tā uai le tau nuu atu i whanua. O na tātou wa o le puipuinga o ngā te whale. Mai i o sofa i ngā wa a whangota o atu nuk te tele o le lalolangi o loo. Whangota ina whaasotu la whono o tātou o ngā sami. Ia, o le ba ai atu la iai. Atono o se fianga i a inga fo i o malu o le malo. Sa mala uina mo le ngā luenga whita. I le whaingo fie, me o le folau. E te nane le tolu masina na tu ua i le atunu uma ainga. Atunu se te mi umi. Pe o na maa ua wa na o whaalongolongo i le whaatala no ina mai o nisi fo o la ua. Na i leo tamaita i le nā sa ia i le fōlaunga le nā. Ia e whapeo se o se whaanonoanga ia i la tau e uia o no olo o ia i le nau ta inga e whaatino ia le ngā ruenga na ofo i na aile soifua tau tua i le atunu. Ai o le temi na whaatino e ngā ruenga o le temi le nā e puti le ainga Samoa e whaatastasi ai. Ia a o ta pena ai le loto o le whanau ia o ke topa, loto o ta maiti. Ia ai tā ua i e si leo ta maita i le nā. E o fua i le malanga lea. O la tau tino le ilungo le
o le awala na lato o ai, ba lele na malangai. A o loto mafatu ye i nei, i le alolofa mai nai whanau, ia i lo lato, i la lato loto na se mwai atu nei. Ia, le ala ua tō ai tau mai, tolu masina na iai Australia, e le ngata o le toe whaamanatu ina o mea saha o ina i le whaatino ina o ngā luenga o le waa. Ia ai o nisi whae au tūlanga i te tau ao na si iti ai le maalama lama ma o tātou leo leo le awhia ngai ma le whaafoina o le tātou waa leo leo le puipuina o na ngātai whali. E lau tau ai tau nuk manuia mai. Ia tono si whiawhianga ne ia i nā tau. Le wa fo ina misia e nai tamaiti nai o lātou tamā. Ia e mese fo nai o lātou tina sa bala i le tolu masina. Ia ai o tātou mo onga. O nei le tau ngofia ia me alofa. Whaaftai fo i le anga le lei o ia malo mau mea o le lalulangi. Tali tonu foi a tonu o le se fianga foi le o tātou tangata o lo a fion papa au Australia. Ona o nisi nei o vai ngā tupe o lo lātou afulilingi i le whianga iei mga luenga. Ia o le ave se ina mai a lātou la fonga mo le atunu. A tonu o se nganga whaafia loto foi le o tātou tangata. Ia ma le naunau ta inga ina ia le leo na tausia. Ma ia whaapele ina e le atunu ua ave ila lātou mea lofa. E mese o le tātou atunu. Ia vaenga tangutā ma le whaingatā. Ia tālo sia ia. Atunu o le ale to e pule malo si ina e le pule whaiki la. Ia ua e whiu e whi aro whai. Whiu e whi pēlo ai ma sisi o solo. I le tūlanga na mafua ai o na toi whaatope mai le wa ai anga ia pia. Ma toi taliwa tuai. Ia awa le taula ua wha moe na ua apiri runga o le au. Ia o ni whainga wha lea lofa, whainga wha tautala. Ia ma le maanga whangafa le ma le o se mawhau ma se whai ai. Ia me se altangata na whaia le wha tonunga. I le au wa ai koe fo i le wa ai apia mo nisi tūlanga tātou ki le mailua. Ia le wa whaura le wai ai. Ia tāro sia ia le leo na whaatino. E lua nai ma le mea alofa fo ia a Japani o lewa a tono o lau whaonga ina i le nei taimi. Ia, ma le tala a matala se whaanoanoanga langa e le se mawhawhau e ono o ia o tātou tūpulanga i nei aso i se tūlanga whapea e anga i se tangata o tau matua ino le soifua. Sina ave ta vale no usua i le tai au e ngalue ma le manatu e toe fo'i i le ainga o saunga le mulu soifua ma ia wo ia i le mingao ma le mafofau le ava o le nata mai titi sifuru no tausanga po le alava le mafuanga ia ia upu fo'i ia tātou e whapare le matua i le laititi a ia ava le laititi i le matua ia no wa ese fo ia o onga ma me ua anga ia le fo launga tūpulanga o nei aso. Ma momo o ia le loto tālo sia ina ia toe tūla i mai lo tātou tilo atu e le amatanga o le nei tausanga. Ia e pe e fo ringa mai o se tausanga Manuia le fo launga al tātou whainga malo. Pe a manatu ia i tūlanga ua ma e ona whaatino tūlanga ua whaatino e le ngata o ngā ruenga tia e al tātou whainga malo ia a o tau ma whainga fo ia alo ma whanau i so se matata o le vaai ma mau atu la iai ia a tono le a tōni manu i le whaulanga al tātou atunu umalana whainga malo i le nei tausanga ia tātou talo pēr mo, ia wha moenga, ia ina ia o ngā tusa, ia o tātou manatu, mo tātou wha moenga, ia male whina ngalo le tua, ai le ngata ilea, ia
o le whaafoeina e o tātou tangata. O lo tātou atunu, ai mise lava i tai o le tātou whinga malo. O le sia vaenga e wa ai e le mawhawhau ina ia matua i ma oti, ma manino, mautu le ia se fuafuanga. Tā lo sia ina ia tāo fiofi pia le pule le tula fono, le rule of law. Ia ai o fina ngalo o le tātou whinga malo o lo tula i mai le ni vai tau. Ai mise lava i le whionga te whonga Fetalaiga. Ina ia toa whai ungai whai. Awale, e ia teime te tau mo no mea i le tū wha alo alo mo de wawhea roa i whaanga nu. Ai a palasi ro i tū la whono ia, e le i tau ao na wa ai to toa. E le o se a o inga pe so sofa de fina ngalo i se tūlanga o ao. E le ina o na lafo wha au whala i tawhatafa ma se whauwhautua o se whamanatu. Ia teime o no mea ile tū maanga whaanga nu. Ioi. Ai awa airo le tūla whono. Ia te nane o le tau sisio polo ingar whaamasinonga maanga i unga whai. Ioi. Tūla whono tū mawara mauta. Le ua a mai eile i unga. Ua soli le tūla whono o le parliament. Contempt of parliament. E fo ila ua mawara i unga o le whaamasinonga ale whaamasinonga i loilonga o sori ngā tūla whono na whai. Ia ui ai nei le eise whaasalanga. Ai o lea ua tūla i mai le ingoa. Ua soli le tūla whono. Ia. Le i tātou te mo mia se pale mene muri tai i tūla whono. Ai ua le tilo fo i le whapea. Ia o si toi ina ua loa tau sanga o tau tua. E ila ona le tau a mio tonu ina ai le o le whai unga le pale mene Samoa. Tau ao na ava ma wha alo i le tūla whono o uma o na ta otoai. Le anga e le o no mea, e le tei whetauwi, e le tei pāleni i mawhauwhaunga. Le sao whawhai o tangata ua alo ia, ma wha maonia, ua soli le tūla whono. I to tonu o se maota e whau i tūla whono. Ioi. Ia mai ale whaia i se whai unga meo tonu, ma se whai unga te tau. Io le a peia iangi kanga kongi sifi. Ioi. O le a peia ia o ni sifi o le atunu. Ma a tile ia o na whai me leanga i le atunu. Ia. Ai ua mata watu o le watoe tolu a tato minute. Ia na ai tato peselea. Fo i mai. Ia. O le fwa amang kua pe paia i uluma. Ma tu tato whaaling whapesilisi on tato whamawai eila. Ai e te lei'ataualetaua o e lau toe manatu pia momoli atu. Tau saunga o e luma mani mea e tutu kuai. O le nuu na mati o le awhai ua na o ni rosa e le o la ai. O lea o te o foi na atu au nei mo oe. O lea i se fale i lunga o le monga na te whaatau ataua. Le ai fo i ni o fu le anga e te toe lai. Mea uma e tu mai pea i o luma ina ia e.
Ia, e le manatu le pa ia o le tunu o lo o i lautou whaafonga anga mau ia te nane whai o lautou tāpua inga. Ia o le a poa i tātou pō. Ai tūlanga masani a o le tātou purkalami o le sa A Le Fai'oa e le i tuua ia le na fōa whasalalunga. Ia e whaleo ale anga whaftai. O na o lautou mafutaina o le nia o unanga ma whatasi mai pēa i teimi o na porkalame i le aso ma le aso. Ai le ngata i lea o tau whinangalo whaalia o le whaafeiloa i mai, le whaamanuia mai. Tenene whai o tau whaasoa o tau whinangalo tātou te whaalehe ina whaatasi ai ni mta upu whai o anga iai le whaatautenga le porkalame mo le atoa le anga whaafitai. Ia male manatu maualunga. Ia talo si ia yeise ai ma se au ngā. O lo tātou temi fetalanoa i ma whepāsia i langona ma manatu. Ia ele ngata o i tātou lapa o tātou ainga. Ia e tēnā ne whai o le tātou malo i ni mta u whapena e talanoina. Ina ia maua mai eisa lātou so lātou teimi e whaafofonga mai ai ma ia ma whatu ai whai lo lātou Tofa wanga leanga i luma. Ia ai e lava se whaiwai asa mare se mau i lava ia whita o le nei whaiwa ia e whaososo ina ai i whili whai ma whaososo ngā ti Apollo. Ia e wha marulua tuai la pe a whaiwa le mau fo le toa vai i nei. Ia ma ua le longo tamali i ai se wha matalanga o se upu fo i wanga ngana i ai lautou auna e wha marulua tuai. Ia la fo iai fonga ma tele ma tua whaitama u tau i le manatu ma le wha moe maanga loa iso matu le ato toa. Ai ia ele Manuia o le tua i tāpenanga mo le asa tae au i lo tātua tunu i Samoa. Tainane fo i vaenga ese o le lalolangi o lo o taimi whaatasi ma lo tātua tunu. Ia e au li ai se aso sama se sa pati Manuia. Ia awala fo i ia le lufi-lufina o oa whaaleanganga e ala i fofonga o ana au auna. Ia i upu ti mai ma upu fola. Wa le whinangalo le tua e tā oso inai ma tā pasa inai fo longa i le vai aso fo mua. Ala whangia whai le tua whaiva whai wiu o le nei vai aso le mātua tunu nei. Ia ma tātou ki talo pe iai i le anga le leo le ma le alofa o le tātua tua. Ia ina ia tau mamao ese ni mala whaale natura. Ia e me se fo ini matangi vale. Ia au tātou iai pēa la tātou whaulonga. Ia i teimi whainga tā o le tala i le tau o le amatanga o le neto sanga. Ina ia lo whangia le tua.
ia ma whaalaulau ia matangi vale ia ai solo le iai ma le fōlaunga le tātou atunuu ia i le amatanga o le nito sanga. Auto o ona masan, so i fōina matui lepa, tau tuaina lautou pa ia ma lautou ma manu Samoa, Tofa ma whaasoifua atu i le nipo ia Manuia tele. Soifua. Our Samoa, the greatest place of all. She is green and blue, lush with beauty, and hearts so pure as gold. Touch someone with tears of joy. Touch someone with smiles of love. Oh, what happy feelings from such happy people. We are Samoa, people from the sun. We are Samoa, and our heritage lives on. Teach the world humanity and hospitality. We are Samoa, and the God we trust in Samoa, e pele oe disio ufatu. Ole a e semea e ao na fai e tau tuai mo oe. O sasae masisifo e tasi. Ole vinga lea i le lavi. Ai ngā manu taitasi. Tu mai loa au tape de se fatasi. Teach the world humanity and the hospitality.